Sione 5:65 ki he 9. Sīsū naʻe poloʻi moʻou, ʻoku laumālie. ʻIo. Sio ki he tahi hou, ʻe meimei kotoa heni. ʻIo. Puke Sīsū ʻo fufū, lolotonga e afā. ʻIo. Pea maʻu taulanga ua, fā, ʻo fatafata. Mālō. tau fakataha eni ke tali ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE ke kautaha mo hotau ʻEiki, ʻi heʻetau tali ʻa hono sino mo hono taʻataʻa. Ko ia ke tau ʻunuʻunu fakataha ki he taloni ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi he loto tui. Pea vete ʻetau ngaahi angahala ʻi he angavaivai mo e tūʻulutui. Mou fanongo ki he ngaahi folofola ko eni ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuluaki fekau ko e ʻofa ki he ʻEiki ko homou ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa homou loto, homou laumālie, homou ʻatamai, pea mo homou ivi. ʻEiki, ʻoku mau lele atu ʻa e ʻikai ke mau ʻofa ki he ʻAfiona ʻaki ʻa e kotoa homau loto, mo e laumālie, mo e ʻatamai, mo homau ivi. Ko e ua e fekau, ʻofa ki ho kaungāʻapi hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻEiki, ʻoku mau lele atu ʻa e ʻikai ke mau ʻofa ki homau kaungāʻapi ʻo hangē ko kimautolu. Naʻa ne toe folofola foki, ʻOku ou tuku atu ha fekau foʻou, ke mou feʻofaʻaki. Hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē hoʻomou feʻofaʻaki. ʻEiki, ʻoku mau lele atu ʻa e ʻikai ke mau feʻofaʻaki, hangē ko hoʻo ʻofaʻi kimautolu. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. Kalaisi, ʻaloʻofa mai. Kāinga, ʻi he taimi ʻo e fakalongolongo, ko koe ia mo e ʻEiki. ʻOku ne ui ke tau vete ʻetau angahala. ʻOku angatonu ke ne fai hotau fakamolemole. Mou fanongo ki he talaʻofa ko eni. Kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene anga fakamoʻoni talaʻofa mo ʻene anga faitotonu, ʻoku na kau ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ke ne fakamaʻa kitautolu mei he faihala pulupē. polokalame ʻo e pongipongi ni, te tau lau pē ia ʻi he angamaheni, ʻoku toʻo ia mei he Saame 79, ʻa ia te u kamata lau ia mei hono veesi ʻuluaki ki hono veesi 9. Saame 79, veesi ʻuluaki ki hono 9. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻElohimi ē, kuo hū ʻa e hīteni ki ho tofiʻa. Kuo nau fakalieliaʻi ho temipale tapuhā. Kuo nau ngaohi ʻa Selusalema ko e ngaahi tupamata. Kuo nau tuku ʻa e ʻangaʻanga ʻo hoʻo kau tamaioʻeiki ke meʻakai ʻaki ʻe he manu ʻo e taʻataʻa, ʻa e kakano ʻo hoʻo talaʻofa ki he fanga manu ʻo e fonua. Kuo nau lilingi honau toto hangē ko e vai ʻi he tuʻaʻā ʻo Selusalema. Pea naʻe ʻikai ha taha ke tanu ia. Kuo maʻu hoʻo kolomaʻanga ʻo e fonua ni, ko e lunga mo vaʻingaʻanga ʻo e fonua takatakai. ke tāpuaki kimoutolu ʻe he ʻOtua. Ke teu e fakafoʻou ho mokoʻina. Haleluia. Ko e lēsoni te tau toe fanongo ki ai ʻi he Kosipeli ʻa Luke, vahe 16, ʻa ia te u kamata lau mei he veesi ʻuluaki ʻo tuku ki he 13 ʻo e konga. Luke vahe 16, veesi ʻuluaki ki he 13. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola. Pea ne lea foki ki he kau ako, ʻo pehē, Tokua naʻe ʻi ai ha tangata koloaʻia, mo e matāpule naʻe tauhi ʻene koloa. Pea naʻe fakaʻilo ʻa e matāpule kiate ia, tokua ʻoku ne toloveka ʻaki ʻene koloa. Pea ne ui ia, ʻo ne pehē ki ai, Ko e hā ʻa e meʻa ni ʻoku ou fanongo ki ai? ʻOku kau kiate koe. Tuku mai ʻa e tohi hoʻo tauhi koloa, he talaʻehai ʻe lava ke ke toe tauhi. Pea pehē ʻe he tauhi koloa ʻi hono loto, Ko e hā ʻaku ʻe ai ʻe fai? He ʻoku toʻo meiate au ʻa e lakanga heʻeku ʻeiki. ʻOku ʻikai te u mafai ke keli, pea ʻoku ou mā ke moʻui fakaʻatukai. ʻA, ʻoku ou ʻilo pē ʻa e meʻa te u fai. Kae fiemaʻu au ʻe he niʻihi ki honau tolu fale, ʻo ka hifo au mei he lakanga. Pea ne ui ange tāutaha ʻa e kakai naʻe moʻua ki heʻene ʻeiki, ʻo ne pehē ki he ʻuluaki, ʻOku fiha hoʻo moʻua ki heʻeku ʻeiki? Pea ne tali, Ko e pōkete lolo ʻe 100. Pea pehē ʻe ia ki ai, Ko ena hoʻo ngaahi tohi. Pea ke nofo leva ʻo tauhi ai, ʻo tohi ai ke 50 pē. Hili ia naʻa ne pehē ki he taha, Mo koe foki, ʻoku fiha hoʻo moʻua? Pea ne pehē, Ko e tangai uite ʻe 100. Pea ne lea ki ai, Ko ena hoʻo ngaahi tohi, pea ke tohi ai ke 80 pē. Pea fakamālō heʻene ʻeiki ki he tauhi koloa kākā, koeʻuhi ko e ngali poto ʻene fai. He ko e fānau ʻa e maama ko eni, ʻi he fai mo hoʻomoutolu faʻahinga, ʻoku ngali poto ange ʻene tōʻonga he tōʻonga ʻa e fānau maama. Pea ko au foki, ʻoku ou pehē atu, mou ngāueʻaki ʻa e koloa kākā, ke tupu ai ha kakai ʻe ʻofa mai. Koeʻuhi, ʻo ka ʻunu ia, pea nau fiemaʻu kimoutolu ki he ngaahi tēniti taʻengata. Ko ia ʻoku ne loto tō ʻi he meʻa siʻi, te ne loto tō ʻi he meʻa ʻoku lahi. Pea ko ia ʻoku ne kākā ʻi he meʻa ʻoku siʻi, te ne kākā foki ʻi he meʻa ʻoku lahi. ʻIo, kapau kuo ʻikai te mou loto tō ʻi he fai ki he koloa kākā, ko hai te ne falala kiate kimoutolu ʻo ʻoatu ʻa e koloa moʻoni? Pea kapau kuo ʻikai te mou loto tō ʻi he ngāueʻaki ʻa e koloa ʻa ha taha kehe, ko hai ʻe ʻatu hoʻomou koloa ʻamoutolu? ʻOku ʻikai lava ʻe ha tamaioʻeiki ke ʻeikiʻaki ʻe ha toko ua. He te ne fehiʻa ki he taha, kae ʻofaʻi ʻa e taha. Pea te ne piki ki he taha, kae taʻetokaʻi ʻa e taha. ʻOku ʻikai te mou lava ke ʻeikiʻaki ʻa e ʻOtua pea mo e koloa. Fakatouʻosi. ʻOku fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola ʻoku tau fanongo ki ai. ʻĒmeni. Ko e ua e himi te tau toe hiva ai he ngaahi ʻaho ni. Ko e 464. 466, mo kātaki ʻo meʻa hake ki hotau fili. ʻOku ʻia Kalaisi pē ʻe folofola moʻui. Meʻakai ia ʻe he Laumālie ʻe folofola moʻui. Meʻa ke maama e loto, fakatupu ʻa e poto. Lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e kukuʻunga moʻui. Sīsū, te ne foaki pē ʻe folofola moʻui. Ki he kau kole fulipē ʻe folofola moʻui. Mami taʻe ha totongi, hotau loto ni ke ō. Lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufuʻunga moʻui. Veesi fakaʻosi. Kuo ʻoatu ʻe he ngaahi kakai ʻe folofola moʻui. Lau ai ki monū ha fuʻu tokolahi ʻe folofola moʻui. Fai pē ʻa e fusi fonua, hiki kakai ki ʻolunga. Lea fakaofo, lea ʻoku vovo, fufuʻunga moʻui. ʻi he tui mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he uitou ʻo e faifekau mālōlō, siʻi Soana Iku ʻElone, Taʻeumaʻa, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, kotoa pē. ʻOku ʻoku tautolu ʻa e ʻaho kuo kotofa ʻe he siasi ke fai ai e fakafoʻou ʻetau kovinānite he tali moʻui hotau ʻEiki. Fakatapu atu ki he setuata mo haʻa taki lotu. ʻOku ou fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku fakatapua mei he tuʻunga ni. ʻA e ʻatā muʻa moʻoku ke fakamonū hoku koloa ʻo ʻomi ke fai ʻaki hoku tāpuaki he taʻu ko eni mo e māhina mahuʻinga ko eni. Ko e kau fakataha mo haʻa fafine he moʻunga Heamoni ʻi Kauvai ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua hoku tāpuaki, talangata ʻe Tēvita Faituʻu. Ke tau lotu. ʻOtua, ke hoko muʻa ʻa ʻeku lea pea mo ʻemau fakalaulauloto he folofola moʻui ʻa e ʻAfiona, ʻo fakahōifua pē ʻi ho ʻao ʻa e maka lauikuonga. ʻĒmeni. Moʻunga Heamoni, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, malava mai mo maika ke fakamonū homa koloa ʻo e kau fakataha mo haʻa fefine he taliui moʻui he māhina ko Sepitema ʻo e 2022. ʻEiki, ke fakamonū ʻa e koloa ʻo e vahevahe ʻo e folofola. Kuo u founa au ʻe he faifekau sea ke u fakahoko atu ʻi he ʻaho ni ʻa e ola ʻo e tuʻutuʻuni fakafehikitaki ʻa e Palesiteni mo ʻene kōmiti fehikitaki, ke hoko atu hono tauhi kimoutolu fakafaifekau ʻi he taʻu kahaʻu, 1 ʻo Fēpueli 2023, ʻe he faifekau Kulifi Siʻiahi. Pea naʻe totonu ia ke fakahoko mai pē ia ʻe he faifekau sea ki he setuata he Pulelulu pē he lava ʻo e fakataha. Ka kuo kole mai pē faifekau sea ke u lele mai au ʻo fakahoko atu. Pea ko hoku koloa ia. Moʻunga Heamoni, ʻoku ou fie fakamālō atu. Mālō hoʻomou lotu. Mālō hoʻomou tauhi ʻOtua, hoʻomou tauhi faifekau, hoʻomou tauhi lotu. Mālō e fai manava kaukau. Taʻu ʻe 10 kuo hili, naʻa ku lele mai ʻo kole atu ke ʻai haʻamou faifekau, ke tauhi kimoutolu ʻe ha faifekau. Pea mou tali ʻa e kole. Neongo ʻoku ou tui pē, manatu pē ki ai e kau fineʻeiki mo e kau tangataʻeiki, naʻa tau kiʻi alea, ka naʻa tau lotu ʻo kole ki he ʻOtua ke ne tofa hotau hala. He ko e siasi ʻoʻona. Pea fakafetaʻi ki he ʻEiki, Lava mai ʻa Faifekau Tēvita Fīnau, ʻo Valeti mo hona fāmili, ʻo mateaki maʻa e ʻOtua ʻi Moʻungahea. ʻOku ou fie fakamālō atu hoʻomou tauhi faifekau. Pea ko e Faifekau Sea mālōlō, ko hoʻomou faifekau pē ia ʻo aʻu ki he ʻaho 31 Sānuali. Te mou toki kamata pē mo e Faifekau Ulifi Siʻiahi he ʻaho 1 ʻo Fēpueli. Ka hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻe lava mai e Faifekau Sea mo e Faifekau Pule, pea mo e Faifekau Tuli ke fai haʻamou felōngoaki. Ngaahi uike ka hoko mai, ko e ʻuhinga pē ke fai ha fakataukei, pea ke mou lava fakapapauʻi mai ko e tuʻutuʻuni kuo fai, ko e finangalo ia ʻo e ʻEiki ki Moʻungahea Moni. Ka ne lava ia, ʻe tau hoko atu ki he konifelenisi ʻo silaʻi ai e tuʻutuʻuni, pea mou toki hoko atu mo hoʻomou faifekau foʻou ʻi Fēpueli 2023. Ko e toenga kuo u lava atu au. Ko e toenga e fakaikiiki, tuku ia ki he Faifekau Sea mo e Faifekau Pule, ke nau toki hoko atu. Ka ko hoku koloa, ʻa e maʻu e faingamālie koula ko eni, ke u fakamālō atu ʻi hoʻomou tali fatongia poto. Pea ngana pē ia ʻo Moʻungahea Moni ē. Ka ʻoku ou talamonū atu ʻi he ngaahi taʻu ka hoko mai, mo e ʻamanaki lelei he tui, ko e kau fineʻeiki taliui he ʻaho ni, te mou ʻofaʻi e faifekau pea mo hono fāmili, ʻo hangē pē ko ia kuo mou fai ki he Faifekau Sea mālōlō, ko Valeti. ʻE ʻo e ʻOtua ʻa e lāngilangi mo e kolōlia ʻi he tauhi lotu ʻoku mou fai ʻi Moʻungahea Moni. Ko e kaveinga ʻo e taʻu, ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ho nima? What is in your hand? Ko e kaveinga ʻo e māhina ʻo kitautolu, houʻeiki fafine, ko e ʻilo ʻOtua ʻo e hūfangaʻanga. Knowing God of refuge. Pea ko ʻetau hoko ko ia ko e kau Kalisitiane, ʻoku tau aʻusia e tāpuaki fungani, ko e ʻilo e ʻOtua ʻo e hūfangaʻanga. ʻOku tau toʻo e meʻa ʻi hotau nima ʻo fakamonū maʻa e ʻOtua, ko ia hotau hūfangaʻanga. Ko e kaveinga ʻoku ʻatautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku pehē, ko hono puke nima ʻo e ngaahi faingamālie. Getting hold of opportunities. Puke nima ʻa e ngaahi faingamālie. He ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ho nima? Ke fakakoloa ʻa e tauhi ʻOtua ʻoku tau fai ʻi he taliui ʻo Sepitema 2022. Mei he Kosipeli ʻo e ʻaho naʻe lau, ʻoku ʻi ai e veesi ʻe ua. Luke vahe 16, veesi 8 mo e 9. Pea fakamālō ʻe heʻene ʻeiki ki he tauhi koloa kākā, koeʻuhi ko e ngali poto ʻene fai. He ko e fānau ʻa e maama ko eni, ʻi he fai mo hoʻonautolu faʻahinga, ʻoku ngali poto ange ʻenau tōʻonga ʻi he tōʻonga ʻa e fānau ʻa e maama. ʻA ia ko Sīsū tonu ʻo folofola. Hiki ʻene ke. Pehē leva e veesi 9, pea ko au foki, ʻoku ou pehē atu, mou ngāueʻaki ʻa e koloa kākā, ke tupu ai ha kakai ʻe ʻofa mai. Koeʻuhi ʻo ka ʻunu ia. ʻUnu e hā? ʻUnu e koloa kākā. Koeʻuhi ʻo ka ʻunu ia, pea nau fiemaʻu kimoutolu ki he ngaahi tēniti ʻoku taʻengata. ʻOku ou fie toe ʻoatu ʻa e ongo veesi malanga he paaki taulua ʻo e folofola. Naʻa mahino ange ki he fānau. He ʻoku ou laveʻi au ʻosi mahino ko ia ki he houʻeiki fafine tali. Paaki taulua, Luke vahe 16 veesi 8 mo e 9. Naʻe mālieʻia e tangata tuʻumālie heʻene tauhi koloa kākā. Koeʻuhi ko ʻene fuʻu poto he feingaʻi hono kahaʻu. Pea ko hono ʻatunga ē, ʻoku taukei ange kakai ʻo māmani he kakai ʻo e maama. Folofola leva e ʻEiki, siʻeku kau ako, mou fakaʻaongaʻi e koloa fakamāmani ke maʻu mai hamou ngaahi kaungāmeʻa. Pea ka ʻosi ia, ʻosi e hā, ʻa e koloa fakamāmani. Pea ka ʻosi ia, pea ʻe talitali fiefia kimoutolu ki he ʻapi ʻoku fai ai e moʻui taʻengata. The master commended his dishonest manager because he had acted shrewdly. For the people of this world are more shrewd in dealing with their own kind than are the people of the light. Then Jesus said, "And I tell you, use worldly wealth to gain friends for yourselves, so that when it is gone," what is gone? "So that when worldly wealth is gone, you will be welcomed into eternal homes." Mou meʻa ange kau taliui ki he folofola ʻa Sīsū naʻe fai ki he kau ako, hiki ʻe Luke naʻe ʻi ai tolu. ʻOku tokanga ki he foʻi lea ʻi he hiki ʻo e folofola he lea fakapilitānia ko e shrewd. Shrewd. The master commended his dishonest manager because he had acted shrewdly. For the people of this world are more shrewd in dealing with their own kind than are the people of the light. And I tell you, use worldly wealth to gain friends for yourselves, so that when it's gone, you will be welcomed into eternal homes. Shrewd. Ko e foʻi lea ko ia ʻoku ou vakai he tikisinale ko e liliu ʻo e lea fakapālangi ki he lea fakatonga, ʻoku pehē he tikisinale ko e shrewd, ko e ʻiloʻilo, mo e lotopoto, mo e fakapotopoto. Lotopoto, ʻiloʻilo, mo e fakapotopoto. Ko e kupu ko eni ʻo e folofola, folofola ʻaki ʻe he ʻEiki, ko hotau lēsoni taliui ia houʻeiki fafine. ʻOku ngāueʻaki ia ʻe he tokolahi kau Kalisitiane ke hoko ia ko ha ʻuhinga ke te fai kākā, ke te taʻetotonu ai, ke te ngaohi pē paʻanga maʻata, ke te fakatupu koloa pē maʻata, ʻo sio kita e taumuʻa, tokua koeʻuhi ko e folofola ko ē. Pea ʻoku ou tui, ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku hoko ai ʻetau taliui he ʻaho ʻo e folofola ko ē. Ko e ui, ko e pole kia kitautolu houʻeiki fafine. He ʻaho ʻoku tau tuʻu moʻui ʻo tali ko au he ui hotau hingoa, ko e fakafoʻou ʻetau kovinānite, ke tauhi māʻoniʻoni hotau ʻOtua. Ko hono folofola ko Sīsū folofola mai. ʻE fēfē leva ʻetau vakai atu ke hangē ʻoku hanga he ʻEiki ʻo fakavīkiviki ʻa e tauhi koloa kākā ia. Hūfanga he fakatapu, ʻikai paʻanga ia. Hanga ia ʻo ngāueʻaki taʻetotonu e koloa ko ē, ʻa e ʻeiki haʻana e koloa. Pea ko hono fekauʻi atu ko ē, haʻu ʻo ʻomai e tohi, ke tau vakai ki ai, ke fai ha review hoʻo ngāue, he ko koe, hoʻo mālōlō ʻau he ʻaho ni he ko eni ʻoku ke taʻetotonu. Ka ʻunuʻunu mai ko ē ʻa e pule ngāue. ʻene tauhi koloa ʻa e ʻeiki haʻana e koloa, ʻo folahi mai e ʻū tohi. Kuo ne ʻosi fai ʻe ia e toe foʻi kākā ʻe taha, hangē ko e lēsoni naʻe lau. ʻOsi ui ʻe ia ia ʻa Sione ki ha 12. Tala mai ko e 1000. He ko ena ko e tohi ʻe liliu ʻe 1800. Ui mai ʻa Melesei ki ha 12. Ko e tala mai ko e 2000. Ko ena, ko e tohi ē. Ngaahi ko e liliu pe taha. ʻA ia, discount ʻi vaeua, ē? Toʻo e peseti ʻe 50 pe ko e peseti ʻe 70. Ko e toe kākā pē he funga ʻo ʻene kākā ko e hūfanga he fakatapu, ʻene kaipaʻanga ko ē ʻoku fekau ai ke ʻomai e ʻū tohi, kae tuli ko ē he ngāue. Kae fakanofo ko ē mei ho laka. Ko e ʻosi ko ē fakamatala ʻe Sīsū ʻene talanoa fakatātā ko ia, tapu mo ʻene ʻAfio. Naʻe hanga leva ia ʻo fakavīkiviki mai. Ko e tala ʻe ʻAlupe, ʻa e pule ngāue kākā. Ka tau pehē ai, kuo hā e māʻoniʻoni? Kuo hā e faitotonu ia? Kuo hā e moʻoni ia? Houʻeiki fafine, ʻoku tau taliui he ʻaho ʻo e kosipeli ko eni ke fakamahino kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai e ʻEiki. Ke ʻoua te tau kau he kau Kalisitiane ʻoku nau fakatonua ʻa e ngaahi paʻanga ke te siokita ai maʻata. Hono mioʻi e ʻū meʻa ke ʻosi ange kuo ʻaʻata ia, pea te kaumeʻa kita mo e kaumeʻa ko ē, koeʻuhi ko hono discount honau moʻua. ʻOku ʻuhinga e ʻEiki ke mahino kiate kitaua he ʻaho ʻo e taliui houʻeiki fafine, kae ʻumaʻā hotau ngaahi ʻulu, ʻa e houʻeiki tangata, pea mo ʻetau fānau he ʻaho ko ē. Naʻa ku tokanga ki he foʻi lea he paaki fakapilitānia ko e shrewd. ʻOku fakamatala he paaki fakapilitānia ʻa ia ko e hiki tonu mei he fakahepelū. Ko e fakavīkiviki ʻa e ʻOtua, ʻa Sīsū naʻe fai. ʻOku ʻikai ko e tala atu ʻoku lelei e kaihaʻa mo e taʻetotonu. ʻOku ʻikai ko e tala atu ʻoku lelei e siokita mo hono ueʻi ʻa e moʻua ke siʻisiʻi taʻetotonu. ʻIkai. Ko e meʻa naʻe mālieʻia ai e ʻEiki, ko e shrewdness. Mālieʻia e ʻEiki he founga. ʻOku ʻikai ko e kaihaʻa mo e kākā, ka ko e founga ko ē ʻa e pule ngāue. Ko e hā? Ko e shrewd, ko e ʻiloʻilo, ko e loto poto, ko e fakapotopoto. Ka pehē mai leva e ʻEiki ia ki heʻene kau ako, kia Luke mo kinautolu. Mou vakai ange, ko e founga ia ko ē ʻa e kakai he poʻuli, ʻoku laka ia he founga ko ē ʻa kitautolu kau lotu. He ko kitautolu, tau fakapikopiko pē tautolu, tau nofonofo pē tautolu, pea ʻoku ʻikai ke tau hūfanga he fakatapu, ke tau taʻetotonu tautolu mo tau toe ala atu ki he paʻanga ko ē. Pea ʻoku ʻikai ke tau toe ō tautolu ʻo politiki, ke tuku pē ia ke totongi vaeua ka ta kaumeʻa taua. Ke ʻi ai ha foʻi vouti meia koe. Ko e meʻa hotau niʻihi ʻotautolu, tau hao tautolu mei he ngaahi meʻa ko ia. ʻUhinga mai e ʻEiki, ke foʻi nofonofo pē ia ke kāmila. Ka ko e meʻa ʻe hoko, ʻe tupu e faʻahi ia ko ē, he ko e hā nau ngaahi kaumeʻa foki nau. Nau fakaʻevangeliō nautolu ʻo tupulaki e kākā ia. Ka tau nofonofo pē tautolu ʻo mate siasi. ʻE foki ke fai ʻe tautolu ha meʻa. ʻUhinga mai e ʻEiki houʻeiki fafine. ʻAi ke ke ʻiloʻilo ngaungaue. ʻAi ke ke loto poto. ʻAi ke ke fakapotopoto. He ko hotau ui ke ngaohi kakai. Ko hotau ui ke fakaʻevangeliō. Ko hotau ui ke ʻomi ha moʻui ki he kau masiva. Ha moʻui ʻoku totonu, ke tau ʻiloʻilo, ke tau poto hangē ko ʻenau founga, ʻoua te tau kaihaʻa ai. ʻOua te tau fai taʻetotonu ai. ʻOku hanga foki ʻe he tokolahi ia ʻo fakaʻuhinga eni kuo pehē mai leva e ʻEiki ia. ʻOku ou kākā. ʻOku ou kaihaʻa. ʻOku ou fakakeli. Koeʻuhi ke maʻu ha ngaahi kaumeʻa, ʻai pē ke mole e paʻanga ia ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻa e ʻEiki. Mahino ia he lea faka-Pilitānia, shrewdness. ʻUhinga mai e ʻEiki, tanganeʻia au he tama ko ē. Neongo ʻene kākā, ka mou vakai atu ki heʻene ʻiloʻilo. Mou vakai ki heʻene foua. ʻAlu ia ʻo fakakaumeʻa ke maʻu e kakai. ʻUhinga mai e ʻEiki, fēfē ko ʻeku ke fakakaumeʻa ke tali ʻe he kakai ʻa Sīsū. ʻOku ke ʻalu ʻo ʻave e kosipeli, pea ke toe ʻalu mo e muʻa e meʻa ʻa e tama ko ē he loto siasi. Ko e ʻuhinga ia ʻa Sīsū, houʻeiki fafine. Ko e ʻuhinga mai ʻa Sīsū, tau tuʻu ʻo taliui moʻui, mo e ʻiloʻilo, mo e loto poto, mo e fakapotopoto. He ko e fakapotopoto ko ia mo e ʻiloʻilo, tau maʻu ai e founga ko ē ʻoku ou faʻa malangaʻaki. Ko au ko ʻeku favorite Bible verse, ko e folofola mai ko ē ʻa Sīsū, ʻai ke ke poto ha meʻa ko e ngata. Hā kuo tuva ai e lupe mo e ngaahi monumanu hūfanga he fakatapu ʻoku, ka ʻe ngata. Ko Sīsū ē, hoʻo poto, mo hoʻo fakapotopoto ʻai ke hangē ko e ngata. ʻE fuʻu manatuʻi ko e ngata ʻe kiʻi olo pehē hoi. Folofola mai ʻa Sīsū ʻai ke ke pehē. Poto he oloolo totonu. ʻOua ʻe oloolo kākā. Poto he olo totonu ke ke maʻu kakai maʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ke māmālia e poʻuli. Ke ʻalaha mo kakala ʻa e ʻōlita koeʻuhi ko e moʻui ʻa e siasi. Ke tupulaki ʻa e ngaahi fāmili. Ko e hā hoʻo founga? Hā e meʻa ʻoku ke ako ke ke ʻiloʻilo mei he lea ʻoku vovo mo fakaofo naʻa tau saame ai? ʻUhinga mai ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia kuo petiʻia ia he kākā. ʻA Sīsū ko e māʻoniʻoni, he te ne folofola fēfē mai ke ke kākā, naʻe pekia, ka ke moʻui māʻoniʻoni ange koe. ʻA ia ʻoku fehangahangai ia mo haʻatau pehē, kuo malangaʻi ʻe Sīsū ʻoku lelei e kākā. ʻIkai, houʻeiki fafine, ʻoku ʻuhinga ke tali hotau ui ʻaki ʻa e loto poto, mo e fakapotopoto, mo e ʻiloʻilo, koeʻuhi ke lava ke tau fakaului kakai ai, ke lava ke fai ai e ngāue ʻa e siasi, ke ngana mo e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki, ke lava ke tupulaki ʻa e moʻui ʻa e kau masiva ʻi hotau lotolotonga. Ke ngana mo e pekia ʻa e langi haohaoa ʻa e ʻOtua ke moʻui ai. Ka kapau te tau ngata pē tautolu ia ai, ʻosi tōtō atu ia houʻeiki fafine. Koeʻuhi, he ko e meʻa ia naʻe ʻuhinga mai ki ai e ʻEiki. Ke mou fakamolemole. Ko e fānau ʻa e ʻOtua, kuo folofola mai ʻa Sīsū ia, kuo sai ange fānau ia poʻuli. Kuo sai ange fānau ia poʻuli he fānau ʻo e maama. Ko e ʻuhinga ʻa e ʻEiki, mou tuʻu ā ʻo ngāue. He ʻoku ngāue e kau meʻa ko ē ʻo kākā hoʻomou nofo noa. ʻUhinga ʻa Sīsū, ko hotau pole ia houʻeiki taliui, ke tau ʻeke. Ko e tokofiha kuo taki ki he maama. Ko e tokofiha kuo ʻoange ʻenau konga maama. Hā ʻaʻaku kuo fai ke langa hake e siasi. Koeʻuhi ke moʻui e kakai ki ʻitāniti. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua, mahuʻinga e meʻa fakaʻitāniti he meʻa fakamāmani. Ka folofola mai leva ʻa Sīsū ia, hanga ʻo ngāueʻaki. Naʻa mou meʻa pē ki ai. Ngāueʻaki e koloa fakamāmani. Ke maʻu ai ha ngaahi kaungāmeʻa. Ke ʻave kinautolu ki he puleʻanga ʻoku lau ʻi ʻitāniti. ʻA ia ʻoku lelei e ngāue ia. Ngāue e paʻanga. Ngāue ha koloa. Ka ke fai totonu. Pea ke ʻiloʻilo Loto poto mo fakapotopoto. Be shrewd. Kae hōifua mai ʻa e ʻOtua. Pea ne hanga leva ʻo tāpuaki ʻa e ngaahi feilaulau ʻoku tau fai. ʻE ʻikai lava ke feʻauhi ʻa e poʻuli mo e kākā mo e fai māʻoniʻoni. He ʻiloʻilo mo e loto poto, pea mo e fakapotopoto. ʻOku tau fehuʻia he ʻaho taliui ko eni. Ko e hā ʻatautolu ʻe fai ke tau lava ai ʻo ikuna ha kakai ki ʻitāniti? ʻOku tau ʻilo, kuo ʻomi ʻe he ʻOtua hotau ngaahi talēniti. Ko kitautolu ko eni, fakafetaʻi, kei fakalelei ʻa Soana Ipu ʻĒlone ke kei tala meʻa lelei ki he ngaahi toʻu tangata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku tau kei feʻao mo ha kakai ʻoku nau taukei ke ʻomi e tauhi māʻoniʻoni ʻo e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ke tau hanga ʻo ngāue hotau ngaahi talēniti. Ko Sīsū pē naʻe folofola ʻia Mātiu vahe 25, veesi 14 ki he 15. Ko e puleʻanga hēvani, ʻoku hangē ko ha tangata naʻe teu ʻalu ki muli. Pea ne ui ʻene kau tamaioʻeiki ʻaʻana, ʻo ne tuku kiate kinautolu ʻene koloa. Ko e tokotaha, ʻoange ki ai e talēniti ʻe nima. Pea ua ki he tokotaha, pea taha ki he tokotaha, ʻo fakatatau ki heʻenau mafai takitaha. Pea ne ʻalu leva ia ki muli. Paaki taulua ko e mahino ange. Ko e anga ʻo e puleʻanga ʻo hēvani ʻoku pehē, ko ha tangata naʻe teu ʻene fononga ki ha fonua mamaʻo. Pea ne ui ʻene kau ngāue ke nau ō mai, ʻo ne tukuange kiate kinautolu ʻene koloa ke nau puleʻi. Naʻa ne ʻoange ʻo fakatatau ki he meʻa te nau takitaha lava. ʻAfio mai e ʻOtua, pea ko e te u lava ʻe au, ʻomai ia kia au. Meʻa ʻoku ke lava ʻe koe, ʻoatu ia kia koe. Pea tau faʻa fekolosiʻaki foki hotau ngaahi leili. Kau feinga ko ē ke u fai e meʻa ʻa Ipu. ʻOku ʻikai ke u lava. He ʻoku ou kei siʻi. Ka kuo taukei ʻa Ipu. ʻA e takitaha lele pē hono leili. ʻOku ou manatuʻi e fanongo e malanga ʻa e tangataʻeiki faifekau Siasi Tonga. Talamai ʻe he tangataʻeiki, ko e putu naʻa ku ʻi ai. Kau Kalisitiane, mou ʻilo naʻa tau fepakipaki ai, ko ʻetau fekolosiʻaki e ngaahi leili. Lele mai koe ʻo lele hoku leili, pea te u lele au ʻi fē. Ko e meʻa pē hoko ʻoku ta fepaki tau. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e ʻEiki. ʻOsi tufa atu pē ʻe au ho tufakanga. Koeʻuhi, tapu mo ia, ko ʻeku ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku ke malava he ko au naʻa ku hanga ʻo ngaohi koe. ʻA ia kapau naʻe ngaohi koe ke ke loea hangē ko e taʻahine faiva loea. Loea. Ka ʻoua te ke feinga koe ke ke faifekau, kapau ko e ʻatu ke ke ngāue fakafaifekau ʻi hoʻo loea. Ka ko e Saame naʻa tau saame ai, ʻa e momo ko ē e folofola. Ko ʻete lau ʻoku te ongona ai. Ko e hā hoku tufakanga. ʻOku te ʻilo ai e ʻiloʻilo, ʻoku te maʻu ai e loto poto, ʻoku te maʻu ai e fakapotopoto. Pea te ʻilo leva e meʻa ʻoku tufa mai. Ka ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻEiki. ʻOku ʻoatu ʻo fakatatau ki he meʻa te ke lava. Pea kapau he ʻikai te ke ngāueʻi, mou manatuʻi ko e ʻEiki pē eni tonu ʻo koloa. ʻE toʻo ʻa ia. Toʻo mai ʻa ia mo e mole maumau, maumau. Siʻi tufakanga. Mai ʻa ia ke ʻave ki he tokotaha ko ē ʻoku vēkeveke. ʻA ia ko ʻetau ngāueʻi ko ē hotau tufakanga, pea toki hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuaki. ʻAtu e ua ngāueʻi, toe ʻatu mo e ua, toe ʻatu mo e ua. Ko e meʻa hoko, te tau tuʻu mālie ange he tauhi kākā ko ē. ʻO kapau ko hotau faiva ʻa e fakaongoongo ki he ʻOtua. ʻOku tau lau ʻilo kotoa pē. ʻOku ʻomi pē ʻe he ʻOtua ʻa hotau tufakanga ʻo fakatatau ki heʻetau tui. Tala ʻe Paula ʻia Loma vahe 12, veesi 3. He ko ʻeku lea eni kiate kimoutolu tāutaha, ʻoku fai he funga ʻo e kelesi kuo tuku mai, ke ʻoua naʻa hulu Fakatonu atu ʻene fakakaukau kiate ia ʻi he meʻa ʻoku totonu, ka ke huʻu hono loto ki he fakakaukau ʻoku ngali poto. Ko hono fuofua, ko e mafai fakalotu kuo vahe ʻe he ʻOtua maʻa e tangata takitaha. ʻA ia ko e tufa talēniti ia ʻo e kosipeli ʻo e ʻaho ni. Siʻi ʻoatu pē ʻe he ʻOtua ʻi hono mafai ke ke ngāue fakapotopoto ʻaki. Pea tau ʻilo, ʻoku ʻi ai ʻa e ikuʻanga, ʻoku ʻi ai ʻa e destiny, ko e moʻui ʻitāniti. ʻI heʻetau ngāueʻi hotau tufakanga ʻo tauhi e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ke lava ke hōifua mai e ʻOtua ki he fānau ʻo e maama, hangē ko ʻene mālieʻia he ngaahi founga ko ē ʻa e fakatupu koloa kākā. Pea ko e folofola ʻa e ʻEiki ia ko hotau tāpuaki. ʻOku lelei e ngāue ʻa e paʻanga. ʻOku lelei e ngāue ʻa e koloa. Ke lāngilangi ai e ʻOtua. Ke lava ai ʻetau ngāue he siasi, ke lava ai e fakaʻevangeliō, ke lava ai e fakaului laumālie, ke lava ai e langi ʻo e siasi ʻi he maama ko eni. ʻE lava fēfē ke tau shrewd? ʻE lava fēfē ke tau ʻiloʻilo loto poto mo fakapotopoto ange he kakai ʻo e māmani, pe ko e kakai ʻoku kei ʻi he poʻuli, ʻikai ke nau tui kia Sīsū Kalaisi? ʻOku tau ʻiloʻilo pau ko e ʻOtua ʻoku hōifua mai. Ko hono Laumālie ʻa hotau faiako. Ko hono Laumālie ʻoku ne fai hotau fakahinohino. Pea ko e poto fakaʻotua ʻoku ope atu ia ʻi he poto ʻo e māmani ʻoku tau ʻi ai. He tala ʻe Sēmisi, vahe 3 veesi 17. Ka ko e poto ʻoku mei ʻolunga, ko hono anga tuʻumuʻa ko e maʻa. Pea hoko ai mo ʻene melino, mo ʻene anga fakaʻatuʻi, ʻo takafakaoleole, ʻo fonu manavaʻofa, pea fuhi ai e fua lelei. Pea ʻikai ke ngutungutuua ia, ʻoku ʻikai momole ʻolunga. Ko e folofola moʻui. Ka ʻi ai hono ʻai he pātaua. Ka ko e poto mei ʻolunga, ʻoku tupu mei ai e haohaoa, mo e melino, angamalū, fakapotopoto, angaʻofa, fie tokoni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻata ai ʻo e filifilimānako pe ko e mālualoi. Ko e meʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai e ʻEiki. ʻOmai e founga ko ē ʻa e kau tama ko ē he poʻuli. Ngāueʻaki, apply ia. Apply ia ke fua pehē ia ʻia koe. He fua pehē ia ʻi heʻetau moʻui. ʻI ai e palani haohaoa ʻa e ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ho nima, ko ho talēniti ia naʻe ʻoatu. Ko e ʻOtua ʻoku tau ʻilo, ko e ʻOtua ia ko hotau hūfangaʻanga. Te ke malu ai, ʻo ka ke ka nofo maʻu ʻo ngāueʻi e meʻa ʻi ho nima, ke lāngilangi ai e ʻOtua. Ko hono fakamāʻopoʻopo, ʻoku ʻikai ko e kākā ʻoku fakavīkiviki ʻe Sīsū, pea ʻoku ʻikai ko e paʻanga hala ʻoku ne tala mai ke ʻakitaua. Ka ko e shrewdness, ko ʻene mālieʻia he founga, pea ke ʻakitautolu e founga ko ia ʻi he fakafoʻou ʻo ʻetau kovinānite mo e ʻEiki he taʻu 2022. Ke puke nima ai e ngaahi faingamālie. Get hold of opportunities. He ko ena ʻoku ʻi ho nima ʻa e koloa kuo ʻoatu ʻe he ʻOtua. Ngāueʻaki ia ʻi he ʻilo pau, ko ia ia ho hūfangaʻanga. Te ke malu ʻi hono lalo kapakau. ʻOtua ʻo ʻofa atu, houʻeiki fafine. Fakatauange ke hoko e folofola ʻa e ʻEiki he ʻaho ni, ke tau puke nima ai e ngaahi faingamālie, meʻangāue ʻaonga ʻaki, ke lāngilangi hono huafa, pea ke tāpuaki ai ʻetau fānau mo e makapuna mo hotau hako he kahaʻu. Ko e palōmesi, ke tauhi koe ʻe au, ʻo ka ke ka nofo mai kiate au. Haleluia. Mou ʻofa atu, mou talamonū, ke hoko muʻa ʻa ʻetau maʻu ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko e fakafoʻou ʻo ʻetau tukupā ke foaki hotau nima, mo ʻetau moʻui kotoa, maʻana naʻe foaki ʻene moʻui he pekiaʻanga fakamahau, ka tau lava lau monū mei taimi ki ʻitāniti, ka tau maʻu ai moʻui taʻengata. He ko ia ʻa e ʻOtua ʻo e hūfanga. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kole pē ke tau hiva muʻa e himi hono tolu. Hoko atu ki he ouau ʻo e ʻohomohe. Mālō. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, hono 522 e folofola himi. 522, mo meʻa te tau. ʻOku kei ui ʻa e ʻOtua ʻa e angahala ʻo angamuʻa. ʻO fitu taʻu mo ʻene fai, naʻa tuku ā ʻo fefefeai. ʻOku ne kei ui tokanga naʻa ne tuku. ʻOku kei ui ʻalu atu. ʻO fakamolemole ke maʻu. Naʻa ʻosi taimi tali hū. ʻO pau ho mala ʻikai liliu. ʻOku ne kei ui tokanga naʻa ne tuku. Veesi fakaʻosi. ʻOku kei ui ala haʻu. Taʻeʻeva muita. Taufani tangitang ē. Fuhi kakala fulipē. ʻOku ne kei ui tokanga naʻa ne tuku. tau hiki ki ai. ʻOku tau taha ʻi he sino ʻo Kalaisi, neongo ʻetau kehekehe. Kapau ʻoku ʻikai ke tau ʻofa ki hotau tokoua, ʻa ia ʻoku tau mamata ki ai, ʻe fēfē ai haʻatau lau ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua taʻehāmai? Mou ngaahi amoni, ʻiate kimoutolu ʻa e melino ʻa e ʻOtua. ʻIate kimoutolu ʻa e melino ʻa e ʻOtua. Kātaki ʻo fetapa mo ho kaungāʻapi. ʻO mou vakai e melino ʻa e ʻOtua. Ke tau fai ʻa e tukupā. ʻOku ou enginaki atu kāinga, ʻi he funga ʻo e ngaahi fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ke mou ʻoatu e ngaahi sino ʻomoutolu ko e feilaulau, ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia, ko e fakaloto ē hoʻomou fai ʻa e lotu. Kole pē ki he ongo sētuata fakamolemole, ʻa e tatala e tēpile ʻa e ʻEiki, ke tau hoko atu ki he ouau ʻo e fakafetaʻi. Mou ngaahi amoni, ʻoku ʻi heni ʻa e ʻEiki. Hapai hake homou ngaahi loto. Ke tau fakamālō ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. Mau fakamālō atu mo e kakai kotoa pē ʻi langi mo māmani, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku fou ai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa ia ne ʻai kakano ʻi he kanokato ʻo e taimi, ʻa ia ne ʻafio ʻi homau lotolotonga ʻo fonu kelesi mo moʻoni, ʻa ia ne talangofua ʻo aʻu ki heʻene pekia, pekia he kolosi, pea toetuʻu ki hono lāngilangi ke maʻu ai ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku mau hū atu mo fakafetaʻi, ko ho huafa lāngilangiʻia. ʻA e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻOtua lahi mo māfimafi, ʻoku fonu ʻa hēvani mo māmani ʻi ho lāngilangi. Ke ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua ʻa e fakamālōʻia, ʻi hoʻo foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻi he pō hono lavakiʻi naʻa ne toʻo ha mā, pea hili ʻene fakafetaʻia naʻa ne pakipaki ʻo ne ʻoatu ki heʻene kau ako mo ne meʻa: Toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni ʻoku foaki maʻamoutolu. Fai pehē mo fakamanatu. Pea pehē foki mo ʻene toʻo ʻa e ipu, hili ʻa e ʻohomohe, ʻo ne meʻa: Ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku taʻataʻa, ʻilonga haʻamou inu ia, fai ia mo fakamanatu. Kolōlia ki he ʻAfiona, Sīsū Kalaisi. Ke tau lotu ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, kae hoko ʻa e mā mo e uaine ko eni ʻiate kimautolu ko e mā ʻo e moʻui mo e ipu ʻo e fakamoʻui. Noʻotaki kimautolu ke mau hoko ko e sino pē taha, pea ke tupulekina ai ki he kanokato ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu. Ke tau lotu. ʻOku ʻikai ke mau ʻunuʻunu mai, ʻEiki, ʻi hoʻo keinangahanga ʻi he falala ki haʻamau māʻoniʻoni, ka ʻi hoʻo ʻaloʻofa ʻoku lahi. ʻOku ʻikai ke mau taau kimautolu ke tānaki ʻa e ngaahi momo ʻi ho lalo keinangahanga, ka ʻoku pehē ai pē ʻa e ʻAfiona, pea ko hoʻo ngata ai pē ʻa e faimeesi. Ko ia ʻEiki lelei, tuku ke pehē ʻemau toʻo ʻinasi mei he sino mo e taʻataʻa ʻo ho ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi, ke mau nofo maʻu ai pē ʻiate ia, mo ia ʻiate kimautolu. ʻĒmeni. Kāinga, ko e mā ʻoku tau ʻakapaki, ʻoku tau kautaha he sino tapu ʻo e ʻEiki. Haleluia. Ko e uaine ʻoku tau lilingi, ʻoku tau kautaha ai ʻi he taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki. Fakafetaʻi. Vakai, ko e Lami ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻave ʻa e angahala. Maʻu ia ke moʻui ai ho sino mo ho laumālie, ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Ko e taʻataʻa ena ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe tafe mei ho vakavaka, pea naʻe feilaulau ʻene moʻui koeʻuhi ko koe mo au. Ko ena e taʻataʻa naʻa ne fekau, mou toutou maʻu ia ko e fakamanatu kiate au. Toʻo ena ʻo inu, ke moʻui ho sino mo ho laumālie ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Pea fai mo fakafetaʻi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau haka he langi kuo tau, ke mau aʻusia e tēpile mapu, pea ʻomi e sino mo e taʻataʻa ʻo e Lami tapu ʻa e ʻOtua. Ke fakafetaʻi ʻOtua, ʻoku lave ai ʻa e kau fineʻeiki mo e kau tangataʻeiki. Ka ko eni ʻa e mau koloa, ʻa e mau kumu. Tāpuaki pea fakamonūʻia mai ʻi he ngaahi fofongaʻi faʻē kae ʻumaʻā e ngaahi tama. Ke kei mālohi ʻenau tuʻu fakamanatu ʻa e ʻAfiona. Ke kei tafe mei heʻenau ngaahi moʻui ʻa e koloa fungani, ko e ʻilo ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku mau momoi atu ʻenau ngaahi moʻui. Fai mai mei ʻolunga honau tauhi pea tāpuaki mo fakamonūʻia. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Laki ʻomi e fānau, fai haʻanau lotu. Ko e ʻofaʻanga ʻo Sīsū, ko e fānau iiki. Ka ko ia naʻa ne fekau, ʻoua naʻa taʻofi kinautolu, kae tuku ai pē ke nau haʻu. Kae tuku ai pē ke mafao atu hono toʻukupu ʻo tāpuaki mo fakamonūʻia kinautolu. Ke fai pē haʻamou lotu. Ke tau kole kia Sīsū ke mafao mai hono toʻukupu ki homou ngaahi ʻulu. He ko e toʻukupu ʻo Sīsū ʻoku ʻikai ko e nima. ʻE ala mai ʻa e ʻEiki, ʻe tāpuaki hoʻo moʻui, ʻe kehe hoʻo moʻui. He ko e ʻOtua ʻoku ne fekau ke ʻomi kimoutolu ko e koloa ke fakamonūʻia. ʻE foki leva e fānau manevale, kae nofo mai pē tamaiki ʻe tolu ke maʻu ʻa e sākalamēniti, ke hoko atu ai ʻetau lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi ʻoku mau ʻofa he ngaahi ʻofaʻanga ʻoku ke ʻomai. Fakafetaʻi he fakafua homau ngaahi manava, koeʻuhi ko e angatonu ki hoʻo folofola. Ka ko ʻenau tūʻulutui, mo ʻenau tuʻu, mo hono fua kinautolu he ʻōlita he ʻaho ko ē, ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e tuʻoni loungutu kotoa. ʻOku ke ui hingoa ʻa ʻenau fānau. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kole atu, tāpuaki pea fakamonūʻia. Tuku ke nau tutupu ʻiate koe Sīsū. Tuku muʻa ʻe ʻOtua ke hoko ʻa e ʻAfiona ko ʻenau koloa. Ka neongo ʻenau fou he ngaahi faingataʻa, ko e vaʻa hala ʻo e talavou mo e finemui, ko e tutupu ʻa e fānau valevale, ke nau malu pē ʻi he ʻOtua kuo mau hūfanga. He ʻoku mau momoi atu kinautolu ke ke tauhi, ke ke tāpuaki, pea tuku ke tupu ʻo fua ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻemau fānau. Mafao mai ʻa ho toʻukupu Sīsū, ʻo alasi ʻenau moʻui, pea fai honau tāpuaki. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Mālō. ʻOku ʻi ai ʻa e fānau valevale, ʻo kinautolu ʻoku lalahi feʻunga, ke lava maʻu ʻa e sākalamēniti ke tau hoko atu. ʻAtā e tēpile ʻa e ʻEiki, ko e ui ʻa Sīsū ke haʻu ʻa e fiehaʻu. Tala ki he tonga mo e tokelau, ʻoku ʻatā ʻa e tēpile, ʻoku fakafotuaki ai ʻa Sīsū, ko e Lami haohaoa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ko ʻene kelesi ʻoku lahi ʻānoa. ʻOku ngoto ai e hia ʻa māmani kātoa. Pea ko ʻene talangofua ki he ngataʻanga, ki he tangai, ʻo foaki pē ʻe ia ʻene moʻui, ko e ʻofa haohaoa ke tau lau monū ʻi he moʻui ko eni ʻo aʻusia ʻitāniti. Ko ena e sino tapu hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Toʻo ena ʻo maʻu ke moʻui ho sino mo ho laumālie, ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Taʻataʻa ʻo Sīsū ne tafe. Naʻa ne fekau ki he kau ako pea mo kitautolu, mo e hako mo e hako, ke tau toutou fai eni ko e fakamanatu ʻo. Puke ipu ho nima pea ke manatu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA e kula ʻahoʻaho ʻetau hia kae pekia ke fai hotau fakatauʻatāina. Ko ena hono taʻataʻa, toʻo ia ʻo ipu, ke moʻui ho sino mo ho laumālie ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Pea fai ʻo fakafetaʻi. ʻEiki Sihova, mau fakafetaʻi atu. ʻOku ke mau lava maʻu ʻa e lea ko e ʻuhinga ke mau pekia ka mau moʻui. Fakafetaʻi ʻi hono taʻataʻa, hono sino tapu. taʻataʻa. Ko ia homau haoʻanga. Tāpuaki mai ʻa houʻeiki fafine ʻoku nau malanga mei ho ʻōlita. Kuo nau foʻou. Kuo nau kakato he Laumālie Tapu ʻo e ʻAfiona. Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Fakafetaʻi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne lau ʻa e angahala. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ui ke tau haʻu. Lolotonga pē kula ʻahoʻaho ʻe tau ia, kuo pekia Sīsū ko e māʻoniʻoni. Pekia maʻatautolu. ʻIkai ha angahala ʻe taʻe lau ke fufulu he taʻataʻa ʻo e māʻoniʻoni ka ko Sīsū. ʻOku ʻikai ha kaveinga ʻe mamafa te ne taʻe lava ʻo fua. Ka tau ongoʻi ʻoku maʻu. Fakafetaʻi, fakafetaʻi e ʻofa. Ko Sīsū naʻa ne fekau. Mou toutou fai eni ko e fakamanatu. Ko e naʻe mā, ka ko e sino tapu ʻo e ʻEiki ʻOtua. Naʻe monumonuka, kae longo pē, kae hoka taohi, kae longo pē. Naʻe sipi mo ʻanuhi, kae longo pē. Monumonuka e sino tapu ʻo e Lami ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko koe. Toʻo ena e sino tapu ʻo Sīsū Kalaisi. Ke ke manatu muʻa ki ai. Ko ʻene folofola. ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Ke ke toʻo mo e ipu, ko ʻene fekau, hili ʻa e ʻohomohe, ke mou toutou fai pehē, ko e manatu ki he pē. Manatua muʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui, manatua Sīsū ʻi hoʻo ako, manatua Sīsū ʻi hoʻo ngāue, manatua Sīsū ʻi hoʻo tauhi vaʻe, naʻe pekia, ki he lava fua, toʻo e laine, ke moʻui ʻa Sīsū mo e moʻui taʻengata. Ke fai ʻo taʻengata. ʻEiki māʻolunga, ko ʻena tūʻulutui ko ena. Ke ʻafio, ke ʻafio e meʻa kātoa. ʻOku ke ʻafio e meʻa faingataʻa. ʻOku ke ʻafio ʻa ʻena Sīsū ē, mafao mai ʻo fakaola ʻi he ke mahino ʻe koe ʻoku ʻi ai hono makehe. ʻOku ke ala ki hona moʻui. ʻOku ke liutaka ʻenau moʻui ʻi he liliu tangata ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Mau hapai atu kinautolu ke tāpuaki pē koe. Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku foki atu ko e moʻui maʻa Sīsū. Ko ia pē ʻa e tāpuaki ʻo e moʻui taʻengata. Kei ʻatā pē ʻa e tēpile ʻa e fakafetaʻi. ʻOku ne tali pē ha taha. Ke tau fai ʻa e lotu, ke fakaʻosi ʻa e ouau ʻo e sākalamēniti. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu ʻaki ʻa e kotoa homau loto, koeʻuhi ko hoʻo mēsi mo hoʻo kelesi. Foaki mai kiate kimautolu ha ʻamanaki moʻui. Tokoniʻi kimautolu ʻi he ngāue ʻoku mau fakahoko maʻa e ʻAfiona ʻi māmani. Ka ke mau tuʻa melie ai foki ki he taimi ʻe peluki ai ʻa e tui kotoa pē, mo talaloto ʻa e ʻelelo kotoa pē, ko e ʻAfiona pē ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Ke tau hoko atu leva ki he ouau ʻo e taliui moʻui ʻa e houʻeiki fafine. Ka hangē ko ia ne u lave ki ai kimuʻa, siʻi ngaahi faʻē, maʻa e kau finemui, kau lotu fehuʻi, kau akonaki, kau malanga fefine. Ko e fakafoʻou ʻetau kovinānite mo e ʻEiki. Naʻa tau ʻi ai he Sepitema ʻo e taʻu kuo ʻosi. Fakafetaʻi, ne kei ʻomi e moʻui. Ke tau toe tali ko au, ʻomai haʻamau ngāue ke fai. Talamonū atu, ipu, maʻa siʻi houʻeiki fafine kotoa pē ʻi he kātoanga molumalu ʻoku ʻamanaki ke tau fai mo e ʻEiki. ʻAtā pē fai hiva kapau ʻoku ʻi ai ha foʻi hiva ʻa e kau hiva. Ko hono taimi eni, ko hotau ʻaho foki. Pea ʻoku ou fie talaloto atu naʻa ku māfana lahi he foʻi hiva ʻanenai. Pea ʻoku te mou tokanga moutolu he meʻa ʻoku mumu mai e kau tangata. Fakafetaʻi, ʻi ai e Laumālie. Fiekaia mo e fieinua, ke tali ko au kia Sīsū he ʻaho ʻo e hiva. ʻI ai mo fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha foʻi hiva, fai hiva, pea ʻai haʻatau toe foʻi hiva, ka tau hoko atu leva ki he setuata mo e unu hotau ngaahi fonua. Mālō. kole ke u fakamalu atu ʻi he tama mo e kāpui kuo tuku atu pea mei Niuafoʻou. Taʻahine Talēkita, ko e Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi. Muʻomuʻa ke u ʻoatu hoku ʻofa ki he talala ʻo e heamoni. Pea folofola atu ai hoku paʻanga ke hua leva ʻaki ʻeku fiefia ʻa e talitali loto māfana ko ē. Koeʻuhi ko e kātoanga taliui, moʻui ʻa haʻa fafine pea mo honau ʻOtua he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ha lea ʻe moʻua ke fakahifohifo atu ʻaki ʻeku fiefia. Ka ko e fakafetaʻi ʻi he loto houngaʻia. ʻE moʻoni ʻetau lea, ʻoku mau nofo ʻi ʻApiMoli kae fuʻu tonu. Afe kuo ke fai, puli ʻa e ʻāmui. Ka ʻoku ou fiefia he houa ko eni ke tuʻu tatau mo e hoa ʻo e tangataʻeiki faifekau, Soana Ipu ʻĒlone, kae ʻumaʻā e hoa ʻo e setuata mo haʻa fafine he ʻaho ko eni. Ke mau talitali fiefia. ʻIkai ha lea ʻe moʻua. Mau fakamoʻoni atu ko homau kaveinga ē, mau puke nima ʻi homau faingamālie. Moʻoni pē tala ʻa Molitoni. Taimi ē ka tuku mai homau faingamālie ke fakafeinga. Pea ʻaho ni ia, ʻoku ʻikai ke mau loto ke mau tukuange e faingamālie ʻo e ʻaho ni. Pehē ai e talitali fiefia ko ē. Ko e tauange ke Laumālie ʻo e ʻOtua mo sea fakataha he ʻaho ko ē. Tuku ke tau kaungā kātoanga talaloto pea mo e ʻOtua he ʻaho ni. ʻI he fiefia mo e houngaʻia. Ne lahi e ngaahi faingataʻa. Ne muʻomuʻa kau fai e taki ʻetau fononga. ʻOku fiefia e motuʻa ni ke talitali lelei koe. ʻIo Sea ʻi he efiafi ni. Ke mau ʻofa lahi. ʻOku mou talitali e houʻeiki fafine kuo fai ʻe Sea he efiafi ni. ʻE tuku muʻa ke fakahoko atu ʻetau polokalama ʻo lava ʻetau hiva. Ka hili pē eni, fai ʻetau kātoanga taliui. Pea ko ʻetau founga. Ko e kau toulekeleka, ko ʻanautolu e fakafetaʻi. Ko ʻatautolu matuʻotuʻa, finemui, ʻo fai vai lanu. ʻAtautolu e lau folofola mo e lau himi. Ko ʻetau founga. Tuku kehe. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOfa mo e fakahā ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau mono atu houʻeiki fafine. ʻA ia, ʻave ke lahi ʻaupito pē ʻetau hiva. ʻOku ou lave mo ongosia hono teu ʻetau hiva. ʻEtau feinga pē ke fakakakato ʻi he ʻaho ni. Molemole pē Sea. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki pē fai hiva ʻe ʻi heni mo ʻemau kau tā meʻa. Ko e ʻisa kau ifi. Ka kuo lele atu e fānau ʻo fakakakato ki fatongia. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku hangē pē ʻoku ongoʻi pē he fai hiva he ʻaho ni ʻoku loto lahi feʻunga ke tataki ʻetau hiva he ʻaho ni, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻetau kau ifi. Ka te nau toki lava mai he Sāpate ke fakakakato ʻa e tali fakatātā. Ka ko ia, ko homau lelei taha ke fakahoko ia mo fakakoloa ia he ʻaho ni. Ko e ʻuluaki taliui ʻo e ʻaho ko eni, Sea ʻo e kātoanga, Faifekau Setaita Kinahoi Veikune. Ko au eni. Mālō. ʻEiki, fai mai hoʻo fekau ki hoʻo kaunanga koa. Fakafetaʻi hoku laumālie, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi. He ʻofa ʻa e ʻOtua, pea u toe aʻusia moʻui ʻa e kātoanga taliui ʻa haʻa fafine he taʻu 2022. Ka ko hoku koloa taulevā ʻe Setuata, ko ʻeku lava mai ki Moʻunga Heamoni ʻo taliui fakataha mo e uitou ʻo e faifekau mālōlō kae ʻumaʻā e hoa mo Setuata. Pea mo haʻa fafine hē. Pea mo ongona hoʻomou hiva. Pea mo mātā hoʻomou fakafofonga. Lava e faingamālie ke tau kau fakataha he taliui ʻo e taʻu ko ē. ʻOku ou fiefia pē ke tali hoku ui he taʻu ni, fakataha pea mo e ʻipiseli ko ē ʻa Paula ki he kakai Filipai, 3 e vahe, veesi 12 ki he 14. Ka ʻikai hangē kuo u maʻu, pe te u haohaoa eni. Ka ʻoku ou tuli atu, koeʻuhi ke u lavaʻi ʻa ia kuo lavaʻi ai au foki ʻe Kalaisi Sīsū. ʻE kāinga, ʻoku ʻikai te u pehē kuo u lavaʻi. Ka ko eni pē taha ʻoku ou fakangaloʻi ʻa e ngaahi meʻa ki mui, kau mafao atu ki he ngaahi meʻa ki muʻa. ʻOku ou mafao atu ki he fakaʻilonga ko e koloa ʻo e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua kiate au ʻia Kalaisi Sīsū. Tau fakamoʻoni ki heʻeku taliui ʻa e himi naʻa tau saame ai ʻuluaki, 565. Sīsū, naʻe poloʻi moʻou hoku laumālie. Sio ki he tahi hou ʻeku meimei ngoto hē. Puke Sīsū ʻo fufū lolotonga ʻa e afā. Pea maʻu taulanga ulu, paaki ki ho fatafata. Sīsū ē, ko koe pē siʻeku mataʻikoloa. ʻIkai haʻaku sio kehe. Ka maʻu koe, maʻu kotoa. ʻA, ʻe fēfē haʻaku lava ke maʻu koe maʻa? ʻE faitotonu ho huafa, ka ko fonuhia pē ʻene. Mālō, taliui hoko, Vāleti ʻAipolo Fīnau, ʻoatu mai Kuini Fakatonga. Taliui hoko, ko e Tangataʻeiki Setuata, Taufa Taliotu. Ko au ē. Mālō. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie. Mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. ʻOku ou kau fakataha pē mo e siʻi kau fefine tau mai kolosi he fiefia mo e fakafetaʻi he fononga faingataʻa ʻa e fai mai. Fakafetaʻi naʻa ne fakalaolao ʻa e fonongaʻanga kae ʻomi e faingamālie ʻo e ʻaho ko eni. Ke u kaungā mo e kau fefine tau mai kolosi ke fiefia e taʻu ʻe tolu mālō. Naʻe fai pē ʻa e taliui mei he ngaahi ʻoli ʻo e ngaahi loto fale. He hala fononga faingataʻa. Pea naʻe ʻauhia ʻa e kaungā fononga. ʻIneʻi Sea. Siʻi ʻeku lea ki ai. He fakafetaʻi. ʻO e ʻaho ko eni. He fakaanga kehe ʻa mate mo faingataʻa. Ke fakaʻinasi kimautolu, ʻi kau fefine ʻo Moʻunga Heamoni. Ke mau tuʻu ʻo tali fiefia homau ui. He taliui moʻui ʻo e 2022. Mau ʻofa lahi atu mo e fiefia ʻo meʻa mai he ʻaho ni Fineʻeiki Palesiteni. Mālōlō kau mā, ko e talēkita ʻo e siasi. ʻOku mau lau koloa pea mau lau tāpuaki he ʻaho ko eni. ʻI heʻemau manatu pe kuo ke fai haʻamau taliui. Ka ko e koloa ʻo e ʻaho ni mo e malanga fakaʻeiki kuo ke fakahinohinoʻi ʻaki kimautolu. Te mau kumuni ʻi loto. Ke mau foki mo ia ʻo fai ʻaki ʻemau fononga ʻi homau ngaahi fāmili. Kae ʻumaʻā e lotu māʻoniʻoni ʻoku tau kau ki ai. Mau ʻofa lahi atu kiate koe mo e talamonū he fatongia mamafa ʻoku hilifaki ʻiate koe, kau mā e fāmili. Ka ʻoku ou fiefia ke tali ʻaki hoku ui he ʻaho ko eni. ʻIpiseli ʻa Paula ki Hepelū, vahe 13, pea ʻoku ʻi ai ʻa e veesi 14, 16. He talaʻehai ʻoku tau maʻu ʻi heni ha kolo tuʻumaʻu. Ka ʻoku tau haʻao ʻa e kolo ko ia ka hoko mai. ʻAua, ko ia ke tau ʻatu ʻiate ia pē, maʻu ai pē ha fakafetaʻi, ha feilaulau fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ko e fua ʻo e loungutu ʻoku takua hono huafa. Kae ʻumaʻā ʻoua naʻa ngalo ʻa e fai ʻofa mo e fai tokoni, he ko e ala feilaulau pehē ʻoku hōhōʻia ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Tuku pē ke poupou atu ki ai ʻa e kiʻi hiva ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e kolo fungani, ʻoku ʻi hēvani. tangiʻi e ʻaho mahuʻinga ko eni. Kei tolonga mai ʻe he ʻEiki e faingamālie moʻui maʻa. ʻE ʻoku taʻu 80 tupu eni. Pe ko ʻosi tui pē ke ua pē ke taʻu 100. Ko e anga pē fakaʻamu ko ia, ke taʻu ko ia. Ka ko fakafetaʻi. Ko Saame 23. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa laumokomoko. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ki he hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻeku ʻalu he peleʻi ʻo e malu ʻa e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko e sio tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. Tā ko e pili mai e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo he fale ʻo Sihova ʻo fai he ola iku ʻo e. Ko au ē. Mālō. ʻEiki, fai mai ʻa hoʻo ui au. Mālō. ʻI hoʻo ui au. ʻIo. Te ke tali hoku ui, ko e tomuʻa fakamālō ki he ʻOtua ʻi he langi. Mālō. ʻEne lave mo tafoe ha ngaahi faingataʻa ka tau aʻusia ʻaho ko eni. ʻIo. Ko e fiefia hotau loto. Tonu pē tau ke tau fakamālō ki hotau ʻOtua Māfimafi. ʻIo. Ngaahi fuʻu mahaki fakaʻauha ʻoku tō fakamāmani lahi. ʻE ʻomi ʻetau moʻui vaivai ka tau aʻusia ʻi he ʻaho ko eni. ʻOfa atu Taʻahine Sea. Kuo lava meʻa mai he ʻaho ni, lava ho fatongia. Ko e tali ʻaki hoku ui, ʻa e kiʻi hui folofola ko ē. Saame vahe 106. ʻA ia ʻoku pehē fakalea. Haleluia. Fakafetaʻi kia Sihova. He ʻoku lelei ia. He ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻEiki, tali ʻeku kole ʻoku fai he houa ni. Tapu ʻeku hia ke mole, te u ō ki hēvani, te u ō. ʻEiki, fakakakato pē Taliui Fisimoli, Fatata Moana Senita Kolo, Taliui Hoko, Vaikoloa Lasike, lava mai ʻene poaki, ko e folofola ʻoku tala mai ʻa hono ʻofa ki he kaungā Niuē ʻaho ni, ʻo tai ka lotua ʻi he taʻu ko te fai, ʻa e taʻu ʻe 89 hala fononga, Saame 103, vaʻe ngaahi lea ko eni. Fakafetaʻi kia Sihova ʻi he mālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku laumālie, ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fulipē. Himi 511, ʻi ai e ngaahi lea ko eni. ʻE ʻuke ha tulutā ʻaonga ki he hā, fakataha tulutā ʻe fonu leva e puna. Inu ʻa e fieinua. Mālō. Taliui Hoko, Vale Tungahi, lava mai e poaki, kaungā talamonū mai ki he Taliui ʻo e taʻu ko eni, fakataha mo ʻene potu folofola, Saame 23, ʻuluaki veesi, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Folofola himi 474, hoku tauhi ʻa Sihova ʻo ia ʻi he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa ʻo ia ʻi he ʻofa. Te ne kumi hoku hala poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e kiʻi ngāngāʻanga ʻo ia ʻi he ʻofa. Pea mo e ʻofa mai. Taliui Hoko, ʻAlisi Fonuafoʻou. Malanga fakaʻeiki ʻoku fai ʻa e. Ka mau tuʻu ai, ʻe tali ʻo mau ui. ʻI he ngaahi faingataʻa fefale ka ke mau ui. ʻA e fakafetaʻi, mau hao mai ʻo tali ʻo mau ui he ʻaho ni. ʻOku tali atu ʻoku ui, ʻa e tohi ʻa Hōsea, 80 veesi 1. Fai hoʻomou tō ke tupu ko e māʻoniʻoni. Fai hoʻomou tū ke hoa mo e ʻofa. Keli maʻamoutolu ha potu foʻou, he kuo taimi ke mou kumi kia Sihova. Saame 27 veesi 4. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki. Kalētia vahe 6, veesi 8 mo 9. Ka ko ia ʻoku tō ʻi he kakano, te ne utu mei he kakano ʻa e ʻauha. Ka ko ia ʻoku tō ʻi he Laumālie, te ne utu ʻi he Laumālie ʻa e moʻui taʻengata. Kae ʻoua naʻa ta fiu ʻi he fai lelei, he te ta utu ʻi hono faʻahitaʻu, ʻo kapau ʻe ʻikai te ta vaivai. Saame 146. Haleluia, hoku laumālie, ke ke fakafetaʻi kia Sihova lolotonga ʻeku moʻui. ʻĒmeni. ʻE fai atu e kiʻi hiva ko eni. Ko au ni ʻo maʻu. Ipu ʻĒlone kae ʻumaʻā Kuini, Sea ʻo e kātoanga, ʻaki ʻa Kalētia 2 ʻo e vahe ko e 20 e veesi, ʻoku ʻi ai e ngaahi kupuʻi lea ko eni. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi, pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. ʻIo, ko e moʻui ʻoku ou fai eni ʻi he kakano, ko e moʻui ʻi he tui. Ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ʻe ia ia ke pekia koeʻuhi ko au. Ka moʻoni ai, 600 e himi, 6 mo e 7 e veesi. ʻOku ou piki pē ki ho kalusefai, ʻo faʻaki hoku laumālie ʻo feilaulau ne fai. Pea u ongoʻi ai ʻa e tau ʻa e taʻataʻa, lave hoku laumālie moʻuiʻanga. Taliui hoko nai ʻo Kaleka. Pau mai ne poaki, potu folofola pea mo ne talamonū mai ki he Sea, kae ʻumaʻā e kau taliui ʻa ko eni. ʻI he ʻuluaki Sione 4 vahe, ko e 9 e konga ʻa ia ʻoku ʻi ai e lea ko eni. Ko eni ia, ʻa e meʻa ʻoku fakahā ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. ʻA e fekau atu ki māmani ʻe he ʻOtua hono ʻAlo tofu pē taʻe fakatupu, koeʻuhi ke tau moʻui ʻiate ia. Ko e moʻoni ia, 272 ʻo e himi, ʻoku ʻi ai e ngaahi veesi ko eni. Sīsū, ʻoku pehē ni fau ʻa e ʻofa ʻahau, koeʻuhi ke ke mate ka mau moʻui ai. Ko e ʻEiki ke ke maʻu ʻa e hia ko au. Ko ho tamaioʻeiki au, pea fai maʻu ai pē. ʻĒmeni. Taliui fakaʻosi ʻo e kau toulekeleka, ʻEma Tuiaki. Mālō. Ko au eni. Mālō. ʻOfa atu ʻa e kau sea ʻi he ngāueʻanga ʻi he efiafi ko eni. Ke meʻa mai ko e folofola ʻa ko eni. Ke akoʻi ʻaki kimautolu ko e ʻoho fononga ia ʻi he taʻu ko eni. Mālō. Ke mau poto, fakapotopoto ʻi he ngāue ʻoku mau. Ala mai ni ke u moʻui. Hiki ke u hāʻele atu. Mālō. Poupou ʻEiki ʻeku taʻetui. Pukepuke ke u tuʻu maʻu. ʻO fē ho fofonga ʻEiki ʻo tali kita. He ko e tuʻutāmaki au mo e masiva. ʻI he ʻaho ʻeku faingataʻaʻia, ʻoku ou tautapa atu, he te ke tali kita. Fakafetaʻi hoku laumālie ke taʻengata. Fononga mai mei he ngaahi taʻu fai mei ai e sītuʻa. 10 e hala ia. ʻIkai ke te ʻilo pe te te fou ʻi fē. Ka ko e fakafetaʻi ʻete aʻusia e taliui ko au moʻui ʻo e 2022. ʻOku tali atu hoku ui, ʻa e 139 ʻo e ngaahi Saame. ʻE Sihova, ʻoku ke hakule au ʻo ʻiloa. Ko ʻeku nofo hifo, mo ʻeku tuʻu hake, ʻoku ke ʻilo. Pea ʻoku ke vavanga ki heʻeku fakakaukau kei mamaʻo. Ko ʻeku laka mo ʻeku tokoto, ʻoku ke sivi pē. Pea ʻoku ke maheni mo hoku hala fuli pē. Neongo teʻeki ai ke aʻu ki hoku ʻelelo ha lea, kuo Kuo ke meaʻi, ʻEiki, hono kotoa. Hakule au ʻEla ʻo ʻilo hoku loto ni. Sivi au ʻo ʻilo ʻa ʻeku ngāue. Naʻa ʻoku ʻiate au ha hala ʻomi mala, pea taki au ki he hala taʻengata. Poupou ki ai e kiʻi himi ko eni. ki au ʻa e toko tolu toputapu. Kae ʻatu pē ʻa e fakamālō he Tamai pea mo e ʻAlo. Mo koe foki Laumālie ʻi he kuonga fuli pē ʻo fata. ʻI ai ha toulekeleka ia, ʻoku toulekeleka mo Palena, mo taimi eni. ʻIkai, ʻe au taliui ai e kātoa e kau toulekeleka toko hiva, ʻoku toko fā, taliui toko nima. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole atu ke tau kau hiva, ʻo ni mai tau kau hiva. Teuteu mai ka malanga hoko, ʻi tuʻa ʻo e kau hiva malanga. kau malanga hoko mo e kau akonaki, ʻo fakamolemole fakahiu. Fakahiu pē kau akonaki, mo e meʻa taki ko ʻi ta. Kau pati kau malanga hoko, Leane Taupolo, Kainene. Ko e. Mo maama ki he ʻOtua ē. ʻIo. ʻA e ngaahi fonua kotoa. ʻIo. Tapu ʻa Sihova kae fiefia. Ko e kano ʻao ka mo kaikai. ʻIo. ʻE, ke mou ʻilo muʻa, ko Sihova pē ko e ʻOtua. ʻIo. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ko ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻa ʻene papa. Mou hū hono ngaahi matapā he fakafetaʻi. Hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hiva. ʻIo, mou sani pē ia. Fakamālō ki hono huafa. ʻIo, ʻoku lelei ʻa Sihova, taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻu maʻu ʻene fuakava. Toʻutangata ki he toʻutangata. Sea, ʻoku ou ʻofa atu. Ko e ʻaho pē ʻo e fiefia. Ko e ʻaho pē ʻo e mavala. Ko e ʻaho ʻo e kaikaila. Ke ongo ki loto tatau ʻa e meʻite ʻo e loto, heʻene feitaulalo, kae ʻatautolu, ʻa e ʻekeʻanga kuata Sepitema 2002. Pea ʻoku ou fiefia ai ke tama fafine, ke tali ko au ki he ui ko ia. ʻOku ou fiefia ke tali ʻa hoku ui, ʻa e Saame pē ʻo e māhina. Saame 46. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ko e tokoni ki he mamahi. Ko ia ai neongo ʻe liliu ʻa māmani, pea hiki ʻa e ngaahi moʻunga ki loto tahi. Neongo ʻe ʻuʻulu mo hou hono ngaahi peauna, pea tetetete ʻa e ngaahi moʻunga. ʻOku ʻi ai ʻa e kolo. Ko e kolo ʻa ʻElohimi, ʻoku ne longona he ʻikai ke ne ueʻi kitautolu. ʻI ai ha vai tahi. Pea ko hono ngaahi mangaʻi vai, ʻoku maʻu fiefia ai ʻa e kolo ʻo ʻElohimi. ʻOku kaikaila e kakai pea nau hiki tuē, mo vete ʻa e ngaahi puleʻanga. Koeʻuhi ko e hā? Hao ʻa Sihova fakaleveleva heʻenau ngaahi moʻui. Pea ʻoku pehē, ko Sihova Sāpaoti ʻoku ʻiate kitaua, ko e ʻOtua ʻa Sēkope ko hota moʻunga. Pehē, ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mo e fiefia ʻi he kuo aʻusia ʻa e ʻekeʻanga taʻu ni. Mālō. Mālō. ʻI hoko, ʻEma Tutua. Kauen. Mālō. ʻOfa atu Sea. Fakafetaʻi maʻu Sea koe. Ka ʻoku ou fiefia pē ke tali fakafetaʻi. ʻIo. ʻA e ko au ʻoku ou fai he ʻaho ni. ʻA e talaloto pea mo e lotu mālie ʻa e palōfita ko Siona. Fakatātā ki he moʻui ʻa e finemotuʻa ni he taʻu ko eni. He taha mālō, he taliui ʻa e kuohili. Ki he ʻekeʻanga ʻo e 2020. ʻIo. ʻOku hā ia ʻia Siona vahe 2, veesi 5. Ko e tautapa ʻa e palōfita. Hili ange ʻa e ngaahi faingataʻa kuo ne ʻā ki loto ʻa ʻene moʻui ʻi he hala fononga naʻa ne fai. Pea ʻoku pehē ʻa e ngaahi faingataʻa naʻa ne ʻā ki loto ʻa e moʻui ʻa e finemotuʻa ni. Ka u aʻusia e ʻekeʻanga 2020. Siona, vahe 2, veesi 2 ki he 5, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. Naʻa ku tangi kia Sihova, pea naʻa ne fanongo. Mei Hētesi, naʻa ku kailavaki, pea naʻa ke ongona hoku leʻo. Naʻe kāpui au ʻe he moana hauhau. Naʻe pulonga hoku ʻulu ʻe he limu. Kātoa hoʻo peau, naʻe fakalaka hoku ʻulu. Ka naʻa ke ʻohake au Sihova, ko hoku hūfangaʻanga. Te u poupou atu pē ki ai ʻa e Saame ʻo e māhina fakakoloa ko eni. Saame 46. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, mo mālō. Ko e tokoni ʻi he mamahi, mātuʻaki ʻofa. Poupou ki ai ʻa e himi ko eni, 529, veesi ʻuluaki. Ka matangi ʻo peaua, tahi e moʻui ia. Te u hūfanga he ʻOtua ʻi he malu hono nima. Te Sea, tuku pē muʻa ke hūfanga ki he malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Ke u kaungā kau fakataha mo e ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā e kau fefine he tali ko au ki hotau ʻEiki he hoʻatā ko eni. Ko e ʻaho ni, ko te aʻusia ke sio ki he fonongaʻanga. ʻOku ʻikai ko ha folau naʻe faingofua. Naʻe hopohopokia e vaka ngaahi taʻu lahi. Ka fakafetaʻi ho Laumālie naʻa ne ʻi vaka. Ko haʻo moʻui he ʻaho ko eni mo e fāmili he ʻekeʻanga ʻo e taliui taʻu fakakoloa ko ē. Mau moʻui pē he ʻofa ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ai homau Laumālie he naʻa ne ʻi vaka. Naʻa ne fai hono takimuʻa ʻi he hala fononga naʻa mau fumi ai. Tuku pē muʻa ke ʻatā ke tali ʻeku kui, Saame 139, veesi hono 8. Te u hola mei fē? Mei ho fofonga. Kau kakaka ki langi, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻAfiona. Kau ka mohe ʻi lolofonua, uoke, ko koe ena. Kau ka fai kapakau ʻi he pongipongi, kau nofo ʻi he taupotu mo e ngataʻanga ʻo e tahi. Ko ho nima te ne puke au. Pea ko ho toʻomata ʻomu te ne taki au. ʻAtu ʻaki ʻa e himi 455, veesi ʻuluaki. ʻE Sīsū, ʻoku ou vakai hoʻo ʻofa kiate au. Ko e ʻofa ne fungani taʻelamaki malau. Ko e ʻE Sīsū, Mālō, taliui, taliui hoko ʻAkosita ʻAhio. Ko au eni. Mālō. Tau kau ke fakamālōʻia. Tamai, ʻAlo, Laumālie. Mālō. Kau e kakai ʻo langi na. Kau. Mālō. Ko e kelesi pē ʻoku ou moʻui mei ai. Ko e meʻa ia ʻoku tui. Naʻe ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki ia. Naʻe ʻikai tupu ia mei haʻaku ngaahi ngāue lelei, koeʻuhi ko e kole. Fakafetaʻi he ʻoku lelei ia. Pea ʻoku tolonga taʻengata ki he ʻaho. Fakafetaʻi. Sea, ʻoku ʻofa lahi atu. He fuʻu taimi faingataʻa tau moʻui ai. Ka fakafetaʻi pē ko e lahi ʻaho mo hulu ʻaho ʻene kelesi, tau aʻusia mai ai. Ke fai ai ha fakafoʻou ʻo e kovinānite. ʻO e fekau mahuʻinga, ne tuku mai ki he fefine motuʻa ni. ʻO hangē ko ia ko e folofola ʻa e ʻEiki ʻo e ʻaho. Ke kumi ha laumālie, ke ʻomai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ai ʻi he folofola, tautolu ko homau ngaahi laʻe ʻi he ʻaho ni. Ke mau ʻā ʻo sio, mo ʻilo, mo fakamanatu mai e fekau mahuʻinga, ke mau ō ki māmani, ʻo ngaohi e kakai kotoa pē. Fakaului mai ki hono puleʻanga. ʻOku tali atu hoku ui. ʻA e Saame 118, veesi 1 pea mo e 25. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia. ʻOku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Veesi 19 pea mo e 20. Toʻo kiate au ʻa e ngaahi matanikolo ke u hū ki ai. Pea u fai ki ai ʻa ʻeku fakafetaʻi. Ko eni ʻa e matanikolo ʻo e ʻEiki, ko e māʻoniʻoni te ne hū ki ai. ʻe Tuʻitāhi. Ko au eni. Mālō. ʻOfa Sea. ʻOku tau kei moʻui mo femamataʻaki. Mālō. Fakafetaʻi hotau malu. Fakafetaʻi. He Tamai fakalangi. Mālō. Moʻoni ko e moʻui hohaʻa. Ko e teleʻa ʻo e tangi. ʻIo. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻetau aʻusia ʻa Sīsū ʻoku ne maheni. ʻIo. Maheni pē kae fuʻu mafai ʻi hono ivi fakalangi. Moʻoni. Ke tokoniʻi ʻetau vaivai mo fakalelu he mamahi. Mālō. Ko e fuʻu ivi ko ia mo e mafai fakalangi ko ia ʻoku ou kei fiefia ke loto lahi, ke tali ko au ki he ui kuo fai maʻaku ʻi he Sepitema 2022. Ki hoku fatongia ko e faʻē au. Ko e uaifi au, ko e fefine malanga. Pea ʻoku ou ʻomi e fakalotolahi ʻoku hā ʻia 2 Pita vahe 1, pea ko e veesi hono 3. He kuo foaki mai heʻene māfimafi fakaʻotua ʻa e meʻa ʻoku kau ki he moʻui mo e lotu moʻoni. ʻI heʻetau ʻilo ʻa ʻEne ʻAfio, naʻa ne ui kitautolu ʻi hono lāngilangi. ʻOku poupou ki ai mo e kiʻi himi ko eni ʻoku ou faʻa fakakaukau ki ai he taimi ʻoku ou lotu ai he lockdown. 438 himi. Afe mai ā he kuo poʻuli ē, he ʻEiki ko hoku laumālie. Ka ʻunu ʻa e kakai ʻo tuēnoa, afe mai ā ʻo ta feʻao ai. ʻOku liliu ngofua e tuʻu ko eni, ʻoku mole vave hono meʻa lelei. Ko koe tokotaha pē ʻoku tuʻu maʻu. ʻE afe mai ʻo nofo maʻu mo au. Ka tā ka ʻoku ko e ʻū māha kovi, te u tangi nai kae ʻikai fuʻu ongo. ʻO maʻamaʻa e kavenga ia mo vaʻinga hoto fatongia. Ka tā ka ʻoku ko e ʻū māha mate, talu e ʻaki ia ʻi Kalevale. Pea ʻe ava faʻitoka ia ʻo hao atu ki he kolōlia. ʻĒmeni. Mālō. Kaliloto, Melefonua. Ko au eni. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa. ʻIo. He ʻaho mo e pō kotoa. Fai ho fakahikihiki, taimi ʻo ʻitāniti. Mālō. Kuo u tali ko au he ʻaho ko eni, ʻo fakafetaʻi houngaʻia he ʻofa ko ia kuo fai maʻa e finemotuʻa ni. Ko au eni he ʻaho ko eni, pea mo e kiʻi fekau pea mo e kāpasa ke huluhulu hake ʻa ʻeku fononga pē mei he ʻekeʻanga ʻo e taʻu ko eni ki he taʻu ka hoko mai. ʻAki ʻUluaki Pita, 4 e vahe, 27 e veesi, mo hono 9. Ko ia, mou fakamaʻumaʻu muʻa ʻo mou moʻui fakaʻehiʻehi. Koeʻuhi he mou faʻa lotu. He ko e ʻofa ʻoku ne ʻufiʻufi ha fuʻu fuʻunga angahala. Poupou ki ai himi hono 2. Ko ʻeku ngāue tuʻu ki muʻa. ʻi he langi. He ʻoku taʻemālie. Pea mo hoku koloa, mo e ngataʻanga hoku fāmili. Ke u kaungā kau kakato mo kinautolu neongo ʻoku mau ʻi he ngaahi fonua kehekehe. Ke tali ui faka-Sepitema 2022. ʻOku ou tuʻu pē he hoʻatā ko eni, ka ʻoku ou manatu ki he fofonga ʻo e faʻē. Tali ui mei loto fale, ʻapi ko e taʻemālie, hala maumau koula. Hoku teina, tali ui mei he loto fale ʻo e fale lotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Nofoʻa Loto Kolo. Hala maumau koula. Hoku taʻokete mei ʻAmelika Lahi. ʻOku ou fiefia ke tali hoku ui ʻi he 2022 ʻaki e Saame 23, ka ko e Saame ʻuluaki. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa ʻoku lau moka. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi toafa fakatoka. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafola. ʻOku ne taki ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē ki hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻeku ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē, he ko ia ʻoku ma fononga. Ko hono tokotoko mo e ʻakau ʻoku ne fakafiemālieʻi au. Ko hoku ngaahi fili ʻoku tuʻu mei hē, ka ʻoku ne teuteu ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ʻoku fonu māhuahua ʻa e kuku. Ka toʻu pili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Monūʻia ka ko e tangata ko ē kuo ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, pe tuʻu he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo he nofoʻanga ʻo haʻa maluki. Ka ko e lao ʻo Sihova ʻa ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona te ne fakalaulauloto ki ai ʻi he ʻaho pea mo e pō. ʻIsa, te ne hangē ia ha ʻakau ʻoku tō he ngaahi mangaʻi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai, pea ko hono lau foki ʻoku ʻikai mae. Pea neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e fakaʻotuamate, ʻoku ʻikai, ka ʻoku nau hangē ha kafukafu ʻoku vilingia ʻi he matangi. Ko hono ō ia ʻe ʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotuamate ʻi he fakamaau, pe ko e kau faikovi ʻi he fakataha ʻa e faitotonu. He ʻoku tokangaʻi ʻe Sihova siʻi faitotonu na, ka ko e kau faikovi ʻe ʻauha. ʻOfa lahi atu Sea, mau ko Sea he ʻaho ko eni. Pehē ki siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, ngaahi vāsi koula ʻo e ʻapi ko Moʻunga he ʻaho ni. Ke ola. Tali ui hoko, Minisitā Ko. Mālō. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua. Māʻoniʻoni ʻi he pā. Ko hai ʻe ala kakafua hono huafa toputapu? ʻE tali hono feinga kotoa. Neongo ʻene tali. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua. Ko e Tokaimaʻananga. Loto telefua. ʻIkai ha meʻa ʻe faʻakia. ʻEiki, ʻe fuofua loto. Ko homau loto. Fiefia ke tali hoku ui. Sepitema 2022. ʻAki e Saame 40, veesi ʻuluaki ki he nima, ʻa ia ʻoku pehē, Naʻa ku tatali, ke tatali kia Sihova. Pea ne meʻa mai ʻo ongona ʻeku tapa. Pea ne ʻohake au mei he lepa ʻuʻulu, mei he kelekele. ʻO ne ʻai hoku vaʻe ke makatuʻu, ʻo ʻai ke maʻu ʻeku laka. Pea ne ʻai ki hoku ngutu ha hiva foʻou. Ke fakamālō ki he ʻOtua ʻo tautolu. Pea sio ki ai ha tokolahi. Moʻa au ʻo hulu atu he mafai ke lau. ʻEiki Sihova, ʻI heʻetau hoko atu ki heʻetau akonaki, fakamolemole ʻetau malanga, ʻa e taʻomia ʻi he lisi ko eni naʻe ui atu, ʻo taimi ē. ʻIa, taliui ʻa e tau malanga toko 11, taliui ʻa e toko 10, ʻo ake ai e toko taha. Tau hoko atu ki heʻetau akonaki, ʻe ko e teiki ke hoko atu ki heʻetau akonaki, fakamolemole. Laveʻi pē ʻetau fononga mai he taʻu ʻe tolu mālō ko eni, mo e kau fokotuʻu lotu fehuʻi. ʻOku ou kole fakamolemole, ko e lelei taha pē, ka mei he lisi ʻa e siasi, ʻi he taʻu ko eni ʻe tolu naʻe ʻikai ke fai haʻatau ngāue, ʻoku te ke ʻitengia, ka ʻalu atu pē ke ui atu he ua fakamolemole. Meʻa loto lelei hake pē, ʻa e te taimi. Ē? ʻA te feinga pē hoku lelei taha. Ui atu homou ngaahi hingoa. Fakamolemole kau, fetoʻoaki atu kau akonaki mo e kau lotu ko e tuʻu fiemālie pē. ʻOku ou tui ʻoku lelei taha pē ʻaho ni, ka māʻopoʻopo ʻetau ngāue. ʻAngaseini Taukolo. ʻAue. ʻOku lelei ʻa Sihova, ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻIo. He neongo ʻete ʻalu pē ʻi he hala maluʻaki mai ʻa mate, ʻe ʻikai pē te u manavahē, he ko Sihova pē ʻa e tauhi moʻoku. ʻIo. Ko Sihova ai pē ʻi hoku toʻomataʻu ʻo fai ʻa hoku fakamalumalu. ʻIo. Ko e fakafetaʻi ia ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni, Sea. Ko e fononga naʻe fai mai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi he kei pulu ʻa ʻene tupu. Pea lava ke u kau ai. Pea mo hoku mehikitanga ko Fisimoliana au. ʻI he lau he kau, pea ma kau he lau he ʻaho ko eni. ʻOku ne taʻu 83. Pea neongo kuo taʻito e laʻā, pea vaivai e sino, ʻe fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, he ʻoku ne kei maʻu ʻa e koloa ʻa e mānava moʻui. ʻOku fakafetaʻi ʻa e ʻaho ko eni. He ka ne taʻeʻoua ʻene kau mai. ʻIo. Ke pehē muʻa ʻa e lea ʻa ʻIsileli. ʻIo. Ka ne taʻeʻoua ʻene kau mai, ʻe ʻikai ʻoku kimaua ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku tali ʻaki ʻa e ʻaho mahuʻinga. ʻA Saame 49, veesi 1 pea mo e 2. Te u fakamālō kia Sihova ʻaki hoku loto kotoa. Te u ʻaʻau kotoa ho ngaahi ngāue mana. Te u fiefia mo hākai langitau ʻi he ʻAfiona. Te u hiva ʻaki Luka. Ko au eni. Mālō. Te u lea fakataha mo e punake. Himi 606. Mālō. Ko e ngāue tukimuʻa ke lau e mālō e ʻOtua. Mo tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. Tali atu ʻe Kui e Saame 138, ngaahi veesi mei ai. Mālō. Te u fakafetaʻi kiate koe ʻaki ʻa hoku loto kotoa. ʻI he ʻao ʻo haʻa ʻOtua, te u tāhaʻake ki hoʻo ʻAfio. Te u punou ʻo hanga ki ho temipale tapu na. Pea te u fakamālōʻia ho huafa, koeʻuhi ko hoʻo ʻofa mo faitonu maʻu. Pea kuo ke fakalāngilangiʻi hoʻo talaʻofa ʻo hulu atu ʻi ho ngaahi huafa kotoa. ʻI he ʻaho naʻa ku tautapa atu ai, naʻa ke tali. Naʻa ke ʻomi ha ivi lahi ki hoku laumālie, pea u toʻa ai. ʻĒmeni. Mālō, tali hoko, Sila Helu. Ko au eni. Mālō. Fakaʻamu hoku loto ē, ke pehē hoʻo ui au. Mālō. Lau hingoa pē ke u fanongo, ʻoku fai mai ʻa e fekau. Mālō. Pea u tali ʻe Sihova, ʻoku fai mai haʻo folofola. Mālō. Te te nofo ʻo mahuʻi, te te kai mo inu pē. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Mālō. Tali atu ʻoku ui ʻa tohi Siosiua, ʻuluaki ʻo e vahe, veesi hono 9. ʻIkai ʻoku ou kouna koe, ke ke loto toʻa, pea tuʻu kākā. Mālō. ʻOua ʻe manavahē, pea ʻoua te ke ilifia. Ko Sihova ko ho ʻOtua, te ne ʻiate koe he taimi ʻoku ke ʻalu. Sea, ko e fekau ia ʻoku ke ʻomi ʻe hoʻatā ni. Ke u ngāueʻaki ʻa e koloa kākā, ke uki ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Sione, vahe 13 veesi 20. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu. Ko ia ʻoku ʻi ai ha foʻi tokotaha te ne tali ʻeku fekau, ʻoku ne tali au. Pea ko ia ʻoku ne tali au, ʻoku ne tali ʻa ia naʻa ne fekau mai au. Mālō. Tali hoko, Tanguʻi Taufa. Ko au eni. Mālō. Ko e ʻaho fakakoloa eni ki he finemotuʻa ni. Ko u kau he koa moʻui ʻi he 2022. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe hake, kae fakafetaʻi he naʻa ne ʻi vaka. ʻa e Saame 49. ʻOku pehē mai, fanongo ki he meʻa ni, ʻa e ngaahi kakai. Fokotuʻu telinga mai, ʻa e nofo taimi. ʻA haʻa māʻulalo mo haʻa māʻolunga fakatouʻosi. ʻA e koloaʻia mo e māʻolunga foki. ʻE ʻaʻau ʻe hoku ngutu ha koto poto. Pea ko e koto poto maama ʻa ʻeku fakalaulauloto. ʻOku ʻave ʻaki ʻa e kiʻi hiva manako pē, ʻoku pehē mai. Ko au eni. Naʻe tuʻunga nai ʻi he hā? Naʻe anga fēfē ʻa ʻeku hao mai? Fakafetaʻi, fakafetaʻi Sīsū ʻi hoʻo ʻofa ʻi he angahala ko au. ʻOfa atu Sea. ʻOfa atu ki he ngaahi fofongaʻi faʻē ko e ʻAfio ko Moʻunga Heamoni. ʻOku tali atu ʻa hoku ui, Saame 150. Haleluia, fai ʻa e fakamālō ʻo ʻEla ʻi hono ʻafioʻanga tapu. Fai hono fakamālō ʻi he ʻatā, ko hono hā ʻangangū. Fai hono fakamālō, koeʻuhi ko ʻene fai kaukaua. Fai hono fakamālō, ʻo taau mo e lahi ʻene fotuna. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e leʻo talupite. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e helefilo haʻape. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e nafa fangongo mo e haka. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e mini mo e mimiha. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simipale pakihi. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simipale tatangi. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava ke ne fai ʻa e fakamālō ʻo ia. Haleluia. Ko e pou ki ai ʻa e himi fakaʻosi. Ko e Mālō, Taliuloʻo Matamoana Pita. Ko au eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia. ʻOku tolonga ʻo taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa. Ko ʻIsileli ē ke pehē ʻenau lea. ʻOku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Haʻa ʻapasia kia Sihova ke pehē ʻenau lea. ʻOku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Sea, ʻoku pehē mo ʻeku lea he ʻaho ko eni. He ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e ʻaho ko eni, ʻoku masiva lea ke fakafetaʻia. ʻOku masiva lea ke huaʻaki ʻa e ʻaloʻofa mo e fai fakamoʻui kuo fai mei loto ʻitāniti. Aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa. ʻOku tali atu hoku ui he ʻaho ko eni. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Kalētia, vahe hono 6, veesi 8 ki hono 10. ʻA ia ʻoku pehē, he ko ia ʻoku ne tō ʻi hono kakano, te ne utu mei he kakano ʻa e ʻauha. Ka ko ia ʻoku ne tō ʻi he Laumālie, ʻoku ne utu mei he Laumālie ʻa e moʻui taʻengata. Ka ʻoua te ta fiu ʻi he fai lelei, he te ta utu ʻi hono faʻahitaʻu. ʻO kapau he ʻikai te ta vaivai. Pea kapau ko ia, lolotonga ʻa ʻeta maʻu faingamālie, ta ngāue ʻaonga ki he kakai kotoa pē. Kae lahi kia kinautolu fāmili ʻi he ʻEiki. ʻĒmeni. Taliuloʻo Mele Makasini. ʻĒmeni. Mou malava ki he ʻOtua ē, ʻa e ngaahi ʻOtua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻi he fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikai. ʻE ke mou ʻilo muʻa ko Sihova pē ko homou ʻOtua, ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻo hono fuka. Mou hū hono ngaahi matapā mo e fakafetaʻi. Hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hiva. ʻIo, mou sami pē ia. Fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova. ʻOku taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Pea ʻoku tuʻumaʻu ʻene fuakava ʻi he tokanga. ʻOku ou fiefia ke taliui moʻui ki hoku ʻEiki ʻi he ʻaho ko eni. Mei he tohi ʻa e palōfita ko Hōsea, vahe 10 veesi 12, ʻoku ʻi ai ʻa e lea ko ē. Kuo fai homou tō ke tuku ko e mā moʻoni, pea fai homou utu ke hoa mo e ʻofa. Ke ʻuhinga kimoutolu ʻa e fonua foʻou, he kuo taimi ke mou kumi kia Sihova. Pea ʻoua ke ne hoko mai ʻo fakaʻuha mā moʻoni maʻa kimoutolu. Mālō. WhatsApp. Ko au ē. ʻE Sīsū naʻe pehē, hoʻo ʻofa ki he māmani. Naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha angahala. ʻOku tali ʻaki ʻa hoku ui ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, ʻaki ʻa e tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe 60. Tuʻu hake, ulo, he kuo hoko mai hoʻo maama. Pea kuo hoko kiate koe ʻa e kolōlia ʻo Sihova. He vakai ʻoku ʻufiʻufi ʻa māmani ʻe he poʻuli, mo e poʻuli matolu ʻa e ngaahi faʻahinga. Kae hoko ʻa Sihova kiate koe, pea ʻe hā hono kolōlia ʻi ho funga. Fakamoʻoni ki ai ʻa e himi 604, veesi 5 mo e 6. Mālō hoʻo kei kātaki au ʻo tuku ha meʻa ke fai. Ka u fakaʻamu pē ke taau ʻaonga ho fuʻu ngāue mai. ʻOmi ke lahi hoʻo kelesi. Fai ʻaki pē ho māfimafi. Ke hoko ko e leʻo lelei, ko e maama ʻoku ulo lahi. ʻOfa. ʻĒmeni. Liliu hoko, ʻAna Palei, Uatumale, Uaikialangavaka, ʻomi ʻene ʻofa mo ʻene potupolopolo ke tali ʻaki hono ui, Saame 117, poupou ki he himi 556. Liliu hoko, Manumahe Taufateau. Ko au eni ʻEiki, naʻa ke ui au. Ko au eni te u līʻoa, fai mai haʻo folofola. Fiefia ke u kaungā kau fakataha mo haʻa fafine ʻo siʻi ngaahi faʻē fita ʻi he tali ui ko au ki homau ʻEiki. Pea neongo ʻete kei siʻi mo loto manavahē, kae fakafetaʻi he ʻoku te kau ʻi he lau, pea te lau ʻi he kau. Fiefia ke tali hoku ui ʻaki ʻa e Saame 34, veesi ʻuluaki ki hono tolu. Ke u fakafetaʻi kia Sihova ʻi he taimi kotoa pē. Ko hono fakamālō ʻe ʻi hoku ngutu maʻu pē. ʻE pōlepole hoku laumālie ʻia Sihova. ʻE fanongo ki ai ʻa e kau tuʻutāmaki, pea te nau fiefia. Mou kau mo au ke viki ʻa Sihova, pea tau hākeakiʻi hono huafa fakataha. Poupou ki ai e punake. Ni. ʻO te ui, Laine Taisa. Ko au eni. Mālō. ʻE Sihova, ʻoku ou hapai hake hoku laumālie kiate koe. ʻE ʻOtua, ʻoku ou falala ki he ʻAfiona, ke ʻoua haʻaku mate. ʻOua ʻe pole ʻiate au hoku ngaahi fili na. Ko e fakafetaʻi ia hoku laumālie ʻi he houa ko eni. Ko e toe kau fakataha pē mo e siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē ʻo Heamoni ʻi he tali ko au ki he ʻOtua ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea ʻoku māfana pē ʻa hoku loto ke tali ʻaki ʻa hoku ui ʻi he ʻipiseli ʻa Paula ki Kolose, 2 e vahe, 6 mo e 7 e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: Ko ia, ko e meʻa ʻi hoʻomou maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, pea mou fou ʻiate ia pē, ko e kakai kuo aka ʻiate ia, pea ʻoku langa hake ʻiate ia, pea ʻoku fakaʻaʻau ke kaukaua ʻi he lotu ʻa hono anga naʻe akonekina ai kimoutolu, ʻo mou tupulekina ai, pea ō mo ia ʻa e faʻa fakafetaʻi. Poupou pē ki ai e kiʻi hiva ko ē. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Taliui hoko, Meliá Meimai, Taki Malu, ʻoku ʻi folau, mālō. Taliui hoko, Hena Makasini. Mālō. ʻAna Makasini, ʻAna Makasini Tuʻivai. Fakamolemole. Mālō. Fakafetaʻi ʻa e laumālie ʻi he houa ko eni. Tali ko au ki loto tatau. Mālō. ʻI he ui kuo fai maʻaku ʻi he 2022. Fakafetaʻi ʻa e moʻui ʻa ʻEne Sea. Ko e tali ko au mo e faʻē. Mālō. ʻI he fononga ʻena mo e taʻu 91. Mālō. ʻI haku māsini. Fakafetaʻi ʻa e laumālie. Ko e kei maʻu ʻa e tāpuaki. Foki ʻOtua maʻu. ʻI he ʻaho ko eni. Taʻu ʻi he Saame 27. ʻOfa kia Sihova. Pea te lotolahi. Te fakalotolahiʻi ho loto. Ko e tala atu. ʻOfa kia Sihova. Fakamoʻoni ki ai e kiʻi himi. ʻOfa, ʻofa. ʻOfa pongipongi. ʻOfa pata. ʻOfa pē ke tala. Mālō. Mālō. Taliui hoko, ʻAilia Nohea. Ko au eni. Mālō. ʻE, ke u fakasio mai he kau mālōlō. Mālō. Hau atu ki he langi. Ke fēfē nau. Mālō. Mālō. Ke u ʻilo ʻenau fiefia. Fanongo ʻenau langa. ʻIo. He no Te u totongi fēfē kia Sihova ʻa e fuʻu hulu ʻene ʻaloʻofa kia kitaua? 91 ʻo e Saame ʻi hono veesi 2. Ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku falalaʻanga mo hoku talitauʻanga, ʻio, ko hoku ʻEiki fakalaʻanga. ʻOku ou kei ʻi he himi ko eni, 415, hono veesi 3. Ko hoku ʻofa. Mālō, Tali Loko, Masiu Tuitupou. Mālō. ʻOku tau ke moʻui, mo femamata atu. Mālō. Fakafetaʻi ʻetau malu. ʻEtau malu. Mālō. Fakafetaʻi ʻa e malu ʻetau malu. ʻEiki pau ʻi he ʻaho mahuʻinga. Mālō. Fiefia ke tali atu moʻui. ʻA ia mautolu ʻi he ngaahi Saame. ʻI he ngaahi veesi ko eni ia. ʻOku manavaʻofa mo angalelei ʻa Sihova. ʻOku ne tuai ki he moʻui ʻaloʻofa. ʻE ʻikai fai ai pē ʻene tautea, pea ʻikai te ne tauhi ʻene ʻita taʻengata. ʻOku ʻikai te ne fai kiate kitautolu ʻo fakatatau mo ʻetau ngaahi angahala, pe totongi kiate Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai. Ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui. Ke siofi e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻEiki. ʻO fakaloto ʻi hono palasi. Pehē ʻa e tukupā ʻa e moʻui. Ke kau ʻi he nofo ʻi he fale ʻo Sihova. Ke mamata e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻEiki. Ke maumauʻia. Ke fakalaulauloto. Maʻu pē ki he koloa ʻi hono mata. Liliu hoko, Takavau Uasi. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, ke lau ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua. Ke tala ʻene ngaahi ʻofa ʻiate au he taʻu kotoa. Fai fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua. He ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. He ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Kau fakafetaʻi kiate koe ʻaki ʻa hoku loto kotoa, ʻe ʻAtonai, ko hoku ʻOtua. ʻO fakahīkihikiʻi ʻe hoku loto, ʻe ʻOtua. He ʻoku lahi ʻa hoʻo meesi, he kuo ke hamusi hoku laumālie mei he takele ʻo Hētesi. ʻOku ou fiefia ke taliaki ʻa hoku ui, Saame 138. Te u fakafetaʻi kiate koe ʻaki ʻa hoku loto kotoa, ʻi he ʻao ʻo haʻo ʻOtua, te u tā haʻape ki he ʻAfiona. Te u punou ʻo hanga ki ho temipale tapu na. Pea te u fakamālōʻia ho huafa, koeʻuhi ko hoʻo ʻofa mo hoʻo faitōnunga. He kuo ke fakalāngilangiʻi ho talaʻofa, ʻo hulu atu ʻi ho huafa kotoa. ʻI he ʻaho naʻa ku tautafa ai, naʻa ke tali, naʻa ke ʻomi ha ivi ki hoku laumālie, pea u toʻa ai. Poupou ki ai ʻa e talanoa ʻa e punake, 474, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻoku ʻi ai he ʻofa, ʻe ʻikai te u tuēnoa, ʻoku ʻi ai he ʻofa, te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa, teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoku ʻi ai he ʻofa. Liliu hoko, Lesieli Tuitupou. Fakahā hoku loto ke pehē hoku ia. Lau hingoa pē ke u fanongo, ʻoku fai mai ʻa hoʻo fekau. Pea u tali, ʻe Sihova, fai mai ʻa hoʻo folofola. Ko e fakafetaʻiʻanga ia hoku laumālie, ʻi heʻeku kau he lau, pea u lau he kau, ʻi he taliui moʻui ʻo e taʻu ko eni. Fiefia ke tali atu hoku ui, 37 ʻo e ngaahi Saame, veesi 3 ki he 5. Falala koe kia Sihova, ʻo fai lelei, nofo ʻi he fonua, ʻo kai ʻa e teki. Tuku foki ki he ʻEiki hoʻo manako, pea te ne ʻatu ʻa e ngaahi kole ʻa ho loto. Tekaki kia Sihova ho ʻalunga, ʻio, falala ki ai, pea te ne fai ʻe ia. Mālō. Taliui hoko, Vaiola ʻAnitoni. Fakafetaʻi kia Sihova, fakamālōʻia hono huafa. Tuku kia Sihova ʻa e lāngilangi mo e kolōlia. Fiefia pea komeʻe ʻa e ngaahi faʻahinga. He tuʻuloa mo tuʻutai hono ngeia. ki he kakai ʻanahia ke nau moʻui ai. Sihova, ʻafio mai ki he lotu ʻoku mau fai. He ko māmani ʻoku lahi hono ngaahi faingataʻa. ʻOku mau falala atu kia Sihova Sakai, ko koe ʻoku feʻunga maʻa homau ngaahi vaivai. ʻĒmeni. ʻIo ko Alamoni Taufateau. Ko au eni. Siʻi Sīsū ē, kuo lava hoʻo ʻofa. ʻOfa ne fai ki he palapala fau. Te mau līʻoa maʻa e ʻAfiona. Nofo ʻo tali hoʻo ngaahi fekau. ʻEiki Sihova mo ho kelesi. ʻOmi ha ivi ke tokoni mai. Te mau ikuna ʻa e tau ʻa heni. Tā ʻuluafi ke tau. ʻOku ou fiefia ke tali ko au moʻui ki hoku ʻEiki. ʻAki ʻa e 1 Kolinitō vahe 14, veesi ʻuluaki pea mo e veesi hono ua. Mou tuli ki he ʻofa, kae kakapa ki he ngaahi mafai fakalaumālie. Pea lahi pē ke mou malanga palōfisai. He ko ia ʻoku ne lea ʻi ha lea kehe, ʻoku ʻikai ko ʻene lea ki he kakai, ka ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai ʻuhinga ki ha taha, ka ʻoku ne lea ʻaki ʻa e misiteli mei hono laumālie. ʻOku poupou mei ai ʻa e himi 535, veesi 2 pea mo e veesi hono ono. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ʻEiki. Ko hai ha taha te ne faʻa ʻaʻau. Kau fie tala hano konga siʻi. ʻOfa ne kumi ki he hia ko au. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au. ʻO taki ki he matavai. Ke u toutou utu ai ʻo nofo maʻu. Pea u mātaʻi ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Makasini Punofoʻou, ʻa mai ne ʻofa ko e poaki. Tali ʻa hono ui, Saame 143, ʻuluaki ki he tolu e veesi. Mālō. Mele Moala. Mālō. Mele Vainikolo. Ko au eni. Mālō. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō. Talu ai ʻeku nofo, ʻo fai pē ʻeku ofo. Mālō. Pe naʻe tuʻunga nai ʻi he hā ni, ʻofa ni loloto. Fakafetaʻi. Pea fakafetaʻi ki he taʻehāmai ʻi heʻene ʻuli mo tafoe ʻa e hala fononga. Taʻomaiane taʻinga ʻi he faingataʻa. Mole ke mamaʻo ha fakafeangai ne tonu ki loto tatau. Ka teʻeki pē liua ʻene tauhi faitotonu ʻi heʻene toloi mo feʻunu ʻa e moʻui fakafulani. Ka ke ha mamahi hangē ha peau. Pea nonga hangē ha vaitafe. Ko Sīsū Kalaisi pē kuo ne akoʻi au ke u fiemālie maʻu pē. Neongo ʻete ʻauʻau foe hokohoko ʻaho pē. Fakafetaʻi. ʻOku ou fakamoʻoni ʻo kau fakataha mo e lotu ʻa e Pōpilikane. ʻE ʻOtua, ke ke fakamolemoleʻi au. ʻAu angahala. Fiefia ke tali ange hoku ui. ʻE tui ʻa e palōfita ko ʻuha māʻoniʻoni kiate kimoutolu. ʻOku tupa ʻi ha tohi, ko e Mālō Sīsū hoʻo taʻofi ʻi he folau vaivai. Sota Vaine, fakaʻamu mai mei Poaki, tali atu hono ui, Saame 23. Tali ui hoko, Siaosi ʻAna Taukolo. Ko eni. Ko e talaloto pē, fakatapu pē mo e palōfita, ʻAna Mau. 3 e vahe, 22 veesi. Ko e ʻū ʻofa pē ʻa Sihova, ʻa ia ʻoku ʻikai te tau ʻauha. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke ʻosi ʻene fai fakaʻaho. Kuo houngaʻia ke tali hoku ui ʻi he ʻekeʻanga Sepitema 2022. ʻAki ʻa e ʻIpiseli ʻa Hepelū. 13 e vahe, veesi 8. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau ai pē he ʻaneafi mo e ʻaho ni. ʻIo, ʻo taʻengata. Poupou pē ki ai ki veesi 9. Sīsū ʻa e huafa lahi ʻo ʻikai hano. ʻIkai ha taha ʻe tatau, ha taha ʻe kapu. Mālō. Tali hoko, Susana Tuiaki. Ko eni. Mālō. ʻEiki, te u hiva pē ho ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa. Ke u fai hoʻo fakahikihiki mei taimi ki he taimi. ʻOfa atu Taʻahine Sea. ʻOku ou fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e langi, he ko e moʻui ia naʻe ʻikai ke faingofua, ka naʻe fai pē hono lotua ki ai. ʻOku ou fiefia ke tali atu hoku ui, ʻa e ʻuluaki ʻo e Saame, veesi ʻuluaki ki he 3. Monūʻia ā ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou he fakakaukau ʻo e kau ʻotuamate, pe tuʻu he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo e manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. ʻOku ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono tōkakano. Ko hono lau foki ʻoku ʻikai mate, pea neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku ne fai, te ne monūʻia pē. Poupou ʻaki ʻeku kiʻi veesi manako, 363 himi. ʻEiki Sihova, ko e ʻOtua. Naʻa ke ʻafio taimi muʻa. Taupotu koe, siʻi taau. Ka ke manatu siʻo fānau. ʻEiki taupotu, ko e Tamai. Tali ʻa e lotu ʻoku ou fai. ʻEiki ʻOku ʻi ai ha fehuʻi ʻoku teʻeki ke u ui atu he ʻEkelesia, fakamolemole, ka tau toki ʻalu ki he tali fakaʻosi. ʻAi. Ko au eni. ʻE Sīsū, ʻoku ou vakai. ʻOfa kiate au. Ko e toki ʻofa ne fungani, taʻe lava ke ma lau, koeʻuhi pē ko au. Tuku ho toto ke huaʻi, ho sino ke maumau, ke tō ai e houhau, ʻe Tamai. Ko hai ʻe ala lau, koeʻuhi pē ko au. ʻIo, ko e ʻofa ia ʻoku lahi. Ko e ʻofa ʻa e Tamai. Fakafetaʻi he ko e ʻofa ko ia ʻoku tau lave monū ai ʻi he fakakoloa ʻo e ʻaho ko ē. Tau fakafetaʻi pē kia Sihova, he ʻoku lelei, pea taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa. ʻOfa atu Sea, ʻi he fakalāngilangi ʻOtua mau lave ai ʻi he ʻaho ko eni. Tuku muʻa ke tuʻu ʻi he ʻaho ko eni ke fakafofonga atu ʻa e hoa ʻo e faifekau, pea mo e ʻofa neongo ʻoku ʻikai te ne ʻi heni. ʻEne ʻofa mai kiate koe he kei maʻu ʻo Sea he ʻaho ko eni. Pehē ʻene ʻofa atu ki he hoa ʻo e faifekau mālōlō, Ipu ʻElone. Pea ki he ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē ʻo e Siasi ʻo Moʻunga Heamoni ʻi he ʻaho ko eni, ke tau maʻu ha tali ko au moʻui, fonu kelesiʻia pea mo Kalaisiʻia. Sea, tuku muʻa ke mau kau fakataha. Neongo naʻe pōpōʻuli ʻa e funga moʻunga ʻi he māhina kuo maliu atu, ʻa e manatu ʻofa, pea ʻoku ʻikai ko ha langaʻi mamahi. Ka ko e faʻē fita, ko e vāsi koula. Pea neongo naʻa mau fononga mai he taʻu ʻe tolu mālō, naʻe ʻikai ha mau ea ki he funga moʻunga. Kae fakafetaʻi kuo ofongi kimautolu. Pea tātāʻalo mai ʻa e faʻē ko eni, Sanisaite Helu. Moʻunga Heamoni, ʻoku ou tatau atu. Fakafetaʻi ko e tāpuaki ʻa loto lahi. Tuku muʻa ke u tali ko au fakataha ʻi he ʻaho ko eni, pea mo siʻi ngaahi faʻē ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni. Pea pehē ki he faʻē fakalaumālie. Fakataha pea mei he Saame 121, ʻa e tali ʻaki homau ui he ʻaho ko eni. Te u tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga. ʻE haʻu mei fē hoku tokoni? Ko hoku tokoni ʻoku meia Sihova ia, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa langi mo māmani. Seuke, ʻe ʻikai te ne tuku ho vaʻe ke ngāue. Ko ia ʻoku tauhi koe, ʻe ʻikai te ne mohe. Vakai, ko e tauhi ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai ke tule pe tokoto ke mohe. Ko Sihova pē ho tauhi ʻoʻou, mei ho toʻomataʻu ko ho fakamalumalu. ʻE ʻikai taaʻi koe ʻe he laʻā ʻo e ʻaho, pe ko e māhina ʻi he pō. ʻE tauhi koe ʻe Sihova pea mei he kovi fulipē. ʻIo, te ne tauhi ho laumālie. ʻE tauhi ʻe Sihova hoʻo fele mo fafo mei he taimi ni ʻo lauikuonga. Poupou pē ki ai ʻa Himi Manako. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau mo e kakai ʻo Lahaina foki. Kau mo māmani fulipē. ʻOfa atu Sea. Mālō. ʻI ko eni, ʻi ai hotau ʻaʻahi, hotau kau fuata, kau mālie, ʻi ko ha taha ʻoku fanongo. ʻI he fakataha ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻEiki, kau he kātoanga talitali moʻui ʻa koe, kau mālie. Mālō. Kapau ʻoku ʻikai Sea, pau ke muʻa e houa ko eni. ʻO hangē ko e muʻaki mo e tausinga ʻo e taliui ʻo e ʻaho ni Sea. Ko e ui ko e taha. Kae fita siasi. Ko ʻene tatau mai. Mālō. Sunshine, ngalongalo vavao helo. Sea, fakamolemole pē muʻa feituʻu. Vai pē muʻa loto. Fai nonga ia na hono toʻo. ʻI muʻa Sunshine pea mei he tohi ui ʻa e siasi. Neongo e toki fakakakato ia he kuata. Ko e meʻa ʻe ngāue. Fai pē muʻa ʻetau loto Sea. ʻEtau fakamālō. ʻE kātoanga taliui ʻa e ʻaho ni. Mālō Sea. Mālō. Kole pē ke mou fakamolemole ka mou meʻa hake. Ke fakasio mai. Ke kau mālō. ʻEiki Sihova ʻa e ʻAfiona, ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻikai. ʻOku mau tuʻu ʻi ho ʻao ke fakaʻapaʻapa ki he aoniu ʻa ho ʻAfio. ʻOku mau fakamālō mo ha ʻofefine ʻi he angi ʻa e sētuata ki he siasi. Ke mau fakamālō atu ʻe ʻOtua. Koeʻuhi ko e koloa, ko e koloa mei he ʻAfio. Ko e taʻu kuo ʻalu na, naʻe tali ko au mo kimautolu. Ko e ʻaho ko eni, kuo tali ko au ʻi loto tatau. Pea neongo kuo ongo ʻa e māvae mo e ʻofaʻanga. Neongo ʻoku kei lauʻaitu ʻa e fānau he ko e faʻē fita. Neongo ʻoku kei tengihia ʻe he fāmili, kāinga mo e siasi. Kae fēfē naʻa ke ʻomai ke ʻofa ia kimautolu ki homau ʻofa. Ka mau fakafetaʻi he ʻaho taliui ʻo e ʻekeʻanga ʻo e māhina ʻa e kakai fefine ʻo e 2022. ʻE ʻOtua, foki atu ki ai. ʻOku mau kole ʻe ʻOtua, ke ʻomi pē ke hiliō ʻa ʻemau fakafetaʻi he koloa ne mau tāʻimālie ai. Ka ke fai muʻa homau fakalelū mo e fakanonga ʻo e fāmili. Koeʻuhi he ʻoku kei tuʻuloa ʻa e pule ia ʻa e ʻAfiona. Ke mālōʻia pē ho huafa. Pea mau fakafetaʻi he konga koloa, konga koula, kuo foki ki moana. ʻE ʻOtua ē, ʻoku mau kole ke tuku ke toʻo mei he tohi ʻo e siasi, kae fakanonga homau loto mo e laumālie, he kuo hiki ia he tohi ʻo e moʻui. Ka ko e moʻui ʻoku lauiʻita. ʻOku mau salute atu ki hoʻo ʻAfio, he ʻoku māʻoniʻoni hoʻo pule. Ko e fakamālō pē mo e fakafetaʻi mo e fakaʻilonga ʻo e moʻui kuo tō tau he ngāue ʻa e siasi. ʻE ʻOtua ē, muʻa ka mau ka mātuku he ʻaho ko eni, ko e manatu melie ʻo e koloa naʻa ke foaki. Pea tuku pē ke toʻo mei he tohi ʻo e ʻaho ni, he ʻoku tuʻuloa he tohi ʻo hēvani. Ke langilangiʻia pē ho huafa ʻo taʻengata pea lauikuonga. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Sea, ko e kātoanga taliui ʻo e ʻaho ni, ʻa e feʻunga ia mo e toko 56. Taliui kuo moʻui ai e toko 40, foaki ai e toko 11, pea pekia ai e toko taha. Ko hono fakakātoa ko e toko 52. Potu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, Setuata. Mālō e ngāue. Mālō e tau. ʻOku maʻuiʻui e ngoue kakala ʻa e ʻOtua he funga moʻunga ko Heamoni ʻi Kauvai he ʻaho ni. Pea ke ʻoʻona e langilangi. ʻOku ou fakafetaʻi pea ʻoku ou tali ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, mo e siasi, ʻa e ngaahi taliui moʻui kuo fai ʻi Saione, mo e manatu ʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻikai lava mai, ko honau loto mo e fakaʻānaua ʻo tau kau fakataha ʻi he huafa ʻo e ʻOtua. Moʻunga Heamoni, ʻoku ou fakamālō atu koeʻuhi ko e tāpuaki ʻo ʻeku lava mai ʻo ongona ʻa e koloa ngali kuo mou lilini mai, pea u mohu ai he tāpuaki. ʻOku ou fakafetaʻi atu he kātoanga fakalaumālie, kātoanga ʻo e talaloto, mo e fakafetaʻi ke toe fakafoʻou pē ʻa ʻetau kovinānite mo e ʻOtua ʻoku ne ui hingoa kitautolu ke tau moʻui maʻana. Mālō atu ki he kau finemui, Setuata, māfana hoku loto, he kau lotu fehuʻi, kau finemui ʻoku nau tuʻu ʻo loto toʻa he kau mo e ngaahi faʻē. ʻOku māfana. ʻOku mālō atu ki he ngaahi faʻē. Ipu, mālō e ohi fānau lelei he loto fale ʻo Moʻunga Heamoni. Mālō atu siʻi ngaahi faʻē ki he hoa ʻo Setuata. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he fua e ngāue ʻoku tau fai. Pea taliui ʻa e ngaahi vasi koula ko siʻi kau toulekeleka. Pea angimui ʻa e fānau mo e makapuna. Pea ʻoku ou māfana mo fakamālō atu. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku tau manatu e tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono uaifi. Koeʻuhi ko e kei tenihia ʻa e peau kāfakafa ʻoku hoko mai ki he loto fale ʻo Tongi. Kae ʻumaʻā ʻa Tuʻivakanō houʻeiki. Ka tau kau pē he fakafetaʻi ki he ʻOtua mo e tali ʻo e māʻoniʻoni ʻo ʻene ui, mo e ʻi ai ha kau tui ʻoku nau tali ʻa e angi mei langi. ʻOku ou kole pē ke mou fakamolemole. Tau fai muʻa ha lotu makehe maʻa e faifekau, maʻa Valeti mo e fānau. Tau toki fakaʻosi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi ʻoku ongo ki moʻunga Heamoni. Ko ia ai ha tauhi sipi 10 taʻu mālō. ʻA e tauhi naʻa ne fai. Pea ʻoku kei fai ni. Pea maʻuiʻui ʻa e ngoue ʻa e ʻAfiona he funga moʻunga. ʻOku mau fakamālō atu he teu tangata ʻa Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku fakamālō atu he teu fefine. Pea hoko ko e faʻē ʻi he siasi. Ka mau ongoʻi ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻikai ke mau kau mo kinaua, ko e peau kāfakafa. Ka ko e pule pē ia ʻa e ʻAfiona. Mau hapai atu ʻa e tangataʻeiki faifekau, ʻa maʻa Valeti mo e fānau, ʻa e makapuna, ʻa e fāmili. Mau hapai atu ʻa Tuʻi Vakanoʻo, kae ʻumaʻā Tuʻi Soso, ʻa Tongi, mo e kāinga, ke kei fai mai pē mei ʻolunga na honau fakafiemālie. Ke kei hoko pē ʻa e fau mo e fau. Ke kei tuʻuloa pē ʻa e tauhi kakai. Fai mei he ʻaneafi. Ke hoko pē ʻa e ʻaho ni ko e talaʻanga ʻo e loto fale naʻe teu pē ʻe he ʻAfiona. Mau kole atu ʻe ʻOtua, ʻomi hao kinaua mo e fāmili ke fakafoki mai ki he siasi mo e ngaahi ngafa fatongia heni. Pea mau hapai atu ʻa e hala fononga, ʻa e kahaʻu ʻe ʻOtua. Ke kei fai mai pē mei ʻolunga na hona tauhi teu ke tauhi ho kakai. Ko ʻemau lotu ē mo e fakafetaʻi ʻemau aʻusia ʻa e kātoanga fakalangi mo fakalaumālie. Pea neongo ʻoku ʻikai ke mau kau mo e faifekau mo hono hoa, ka mau fakafetaʻi mau kau mo e ʻAfiona. ʻIkai liʻekina ho kakai. Mau lau monū he pani ho Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻemau leveleva ē ʻOtua ka tau kei fononga pē mo e ʻAfiona. Muʻomuʻa pē kae muimui atu ho siasi. Pea tuku e kahaʻu ke kei tala ai ho lāngilangi. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Mālō atu ʻe ʻOtua, ʻoku ou tui au kuo lava ʻetau kātoanga. ʻIa, te u foki au ia ki Flatbush, ʻo ʻuna loto mai ki Moʻunga Heamoni. Moʻunga Heamoni, ʻe fakafiefia e talaloto fakalaumālie, e tali ui kuo mou fai. Ko ia ai Setuata, ʻoku ou kole atu pē kapau ʻe te tau himi tuku, pea tau kelesi, pea toki fai hoʻo tala tuʻutuʻuni. Ke mau foki mo ia ʻoku mau manatu. Mālō. Ko e himi te tau hiva tuku ai he kātoanga mamalu ni, ʻa ia ʻi he 663. 663 e himi, ko e meʻa ʻa e ki ʻolunga ke tau hiva. Tama, ʻe ngalo ʻapē nai e ʻaho naʻe tō ai e afā? Hangi mei muʻa e matangi, matangi ʻikai tauala. Tane fafana ʻa langi, mou lili atu pē ki muʻa. Ko e kau matatau, ʻe nau. Sila ki lai, pea ʻulinga holo. Tō mai ʻa e lakau. ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofo maʻu ai pē kiate kimoutolu. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole pē muʻa ke fakamālō ʻi he talanoa ki he ʻaho ni pea mei he Niu Vakai, ʻa e momo fakamālō ko eni, ʻomi pē muʻa ki he uike ua, ka taitai ki he taimi ko eni. ʻUluaki, fakamālō pē. Mei he Palesiteni Mālōlō, ʻAlekita Misiona, ʻi he ngalingali mo e ʻoloolo atu ko ē ʻa e Faifekau Pule, ke mau lava ʻo nofo ai kimautolu he ʻaho ni. Pea mau puke nima e faingamālie ko ia, ʻo moʻoni ʻikai ha lea moʻua, ke mau fakamālō atu. Mālō muʻa e maʻu koloa he ʻaho, pea ʻoku mau fakamoʻoni kotoa pē ʻi loto, ʻa e fuofua he ʻaho ni. Ko mau tōnounou, ko mau molemole tuku pē ʻapi ko mau ngaahi moʻoni. ʻE fakatauange pē muʻa ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fai atu hono fakakakato ʻemau fakamālō, ʻi he fakakakato ʻi he kelesi ʻoku lahi kiate koe, ʻa e vete mo fakatukutuku e ngaahi fatongia. Pea pehē foki kia Maika, mau ʻofa lahi kiate koe, mālō e kei poupou, pea tokoni ki he fili faifekau, laveʻi pē ko e fakaʻuli holo e ngaahi folau holo ko eni. Pea fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne kei fakakakato ʻi he kelesi kiate koe, ʻa e fānau, kae pehē ki he fanga mokopuna. Fakamālō atu houʻeiki fafine, lava mo e fatongia, tau pē fatongia ʻe taha. ʻA ka hili pē eni, mou meʻa pē heni, ʻo fakakakato hotau fatongia ko ia ki he fili faifekau, ʻa tautolu mātuʻa. Ko hotau fatongia ko ē ki he hala fononga e uike ko ē tau